balia umunyali bali lero gukwana umunyali bali ndikubi esoma nataliba simbana bu eji pati no pati kwaba pati ne room lakini siri anya kole pati ole ine room ole lakini tokwane muri munyali bali biya mona so kontekera. Asante sana watu chiko mwako ine amaganya maya kwere mwenye kama kana bona togocha abakemoto bakemoto gatobe ko bamubuo munyali bali amaene tuasirire buno mongina recha teba ntumati stoko bokera lakini tuachakire kuboka egento munyali bali muratokonye bali barugoro nagera go bagotenga oburi na nkigose batengera ekina kimubwera tagotokonye kiara toji kogenda sande kebanga kia banyali bali numubwate mechere enyali bali chache bali murega iga kimoko genda kwana nyomba ngaki mbuya tore ekiagere gento kitokore tonya yaya konyara tore gosuka ekiagera mangana aya tuchandire kirengaki nyore nekere ombori ya ekere twango yogoake kwende nyabengi na mori nyabengi mugutano gyokabua gyokore okwane banyali bali baminto bagaka baminto na tuarara kana buyaiga ngi tutari koretera omugusiamo egere nyone ekere tokoboria ebinto bia serikali twanyora nkoe buate twanyora nantu buate ase tokoeyanera injera girango basaba negentekenene tigatoba abanyali bali bekene tari abanyali bali bagotachaga nandi batacha egere nari turanyare gosuka ntobwate obokongu nyore ntoko bamu ekere togokwana etoreka bari torerai igo Kenya engi mantu bara America matoroje torerai kiringi kyabekire ngokosomeri abantu batorigire timukwana mangana n'umunyali bali turwana nego igo abantu bose batoroje enteke yokorerai undi bwizo talenga na batoroje togokwana Professor Ngeni bakresi wakwana yamarmes nara mona bakresi beyo agera bakwana umundo yuriya terboigo akona sisi kuruma masaba konyari bari masaba Soro Kiboi omwana omariseru sio nyaru no mongina esta kemuntu igonta gete koiranerio monene ritanga ni ngambu ya eria kabere ngire ribageriga kwakira organizer sio ibuna omongina recha tebaga no omwana omusinini pia mona bagaka ba minto twensi pitu achirensa inari kanse ki problem omongina recha teba na ikikomi eya ikomine na arorire nga gochakira rero uchiankiende omwakonde no mwako gocha ne myakendere mutwe eri bikocha mbichibwatie eri atebire iga omugaka nyachai iga bwate patie kuruku 40 people ornare goteba iga abarai muratonde abesigo musigo moindi warano musigo kenadi ega moiri bageri tikwana mange kamono tiganya sako rugwancha amangana ya chakarera hage biamo sana akera mwako chinko bikoranje takwani tibyamo igwete yani tiro mukwani ogocha igabwata mwamuriango omwaka Harrison Mose tinaga igesi no gere magagaria na ndo kwana ndo bako yubia byamo mwaka Harrison wata bibere kama ni yagatembe ikene ngiro kwana uko ya mama sio egento twachankeringa ngai twasirerete buno mugakoria boria ase twasirerete ogochiko kwani omonto ogotei mbuya mono okoboko mbuya mono
amang'ana kwabwate gusa sigitare ko ariko kurwa tuomera pole sana so gutuomera igabarai bali mora mwa mwikaranze busyanga ni ngora numuganda makoso ngumure gigonjetia ayi ni mwikaranze timukarosige nteke ono bona reka kimwikaranze moro sho mukurangeria abantu aba bakano ukora mwana kosera wacha hiyo maneno kabisa tutaki mwana yeye ikare hoyo yinjira yugo counter ogosera bali kora kosera cyane umutika kore myaka yonsi ko muburuga igataga kora kende ko chikosomo na waso wanyora biri ari gukora no bikorerteki obire naye biri kwari gukora no ma mfuasa kwanza ni za kupandia sisa kulimia ujake kolime kire ngwe ya tule naye ndio utakusimeka tokonyora kwa nyolfi amwe that is are you seeing the point? Yes, very good. Iko ni abantu mukwana na njira abarai tarinwe cyemishintwa omurenda nyacyahintwa omurenda agakora buya inu mugacha mugatama namba yo mwiso omonge no yona okwana nga isenkyo na haja yekanisa ngetairo umeja manganaho umuntu ukale kanisa yo mute akobegere kura umuntu ukale kanisa yeke nyambi akobegere to nkyo kona kujani kire gore iwe bari mama umara osekire ndeke rosi buya naini ni wovu keromo keromuntu tumuwa sakoreta yuka na irubi aja ni muntu byali bore kusi uko bochinga mbato ndebika okay tutakutana wangainire lakini kwa relation yake Mwana mwaka Anderson mwaka na mchikobi mwaka takoja baramanya kasogo chambia mono byomona asiribaga abagaka abanyali bali masaba na chache naende nabakwani gwakire asamalieta foma kabanyene ekero nyamwe ya lenge geti ndutoka chaka kuburukana ugamate mugasira abo babo manga kuna bali asirande yaikirete ogwatanekana kwa manakoba enyombe yemo ekoimuka anyano boraye korigia wa muka okurobo chumbe omo ogwatanekana kwa egento kende obwanchani waelire muno mupasta totebiga iga asenge njenga buneyo oyo togochora moindi oya ndorigereri mwaboka no agokonya abantu bamwabo abantu bane ngai baguja yeito tuagache etokonya biya mono mako matebia mwamwa kali chigo mwaro sire rero amachibu konyora tore anyali bari terwayo nano semete ya sawo yokora tamangana ya kabamaya tuachire koikaturwa na machibu terwayo basi mwamonda ya chache omuntu oyo mache ari presentie enyombe iyo mwamonda ya chache nchuo cha uro wakiri bwango iyo biyamoro nchubwango biyamoro bakiri zifu mwene umuntu wabiro litayire mwe kuambira abantu myaka na ndebere kanere Tanzania Bono akoni n'abaheshimiwa batotetamo numu Owateli dona asimbale bakuno ine mete yo kusimeka na avocado bakuno matoke bakuno bitishi bono kurusa aja sesa no ya agriculture nikatwini abana baramu tugambira mangana yabo bakabuka tugambira abana aba na baravanyo regeto muna bono tubate lika batune twagambira bagambi tera no ore gabo tubate linki tugwanzira kuwasa abagambi bali binyura kure sub location inga tange bitano biya bitore ndokeke leko ane nasi ona tumubweka no ntumbu atinasi esuko koyenda twagushe bitwa twesino ntumbu atinasi
tutokoenda twagushimite twatigosimika tubwati nasari asitokurusha matoke tubwati nasari asito toiwe abana to ibasa egeto yapanya abana omoiso akoni omoiso akire byamono etwade kenengia na twakwanire twakwaza abana na akore baba abana twatwari asante sana Biamono soko kora donata kamateri ganda kamoiga more tunta tija ko esiriya kabe kamba ibere hello igonta gete more deke yamo system ya bere bo more deke yamo naga weshuma bachire gaiga karibu sana bala imachire gaiga naru ma na secretary yominto aripati naru yomitatika karibu mwezi mwachire gaiga nigonganete mitambi genda bose mutarikora rwango basi gochane masaba taracha idaka ya moyo Joshua munganjira bali muri gaiga mubate link Joshua basomera link abantu bakuwote batari gaiga mwanje igo idaka ya moyo Joshua basomera link iyo igo muri rai lakini hata muri rigasi ukwana kuona magana obomo wo monyari koruchache baka masaba ro more abasa kwani baka kaso mendi okay Biamono monda masaba na riri bageriga mungabere jana bange torinje suga orale korwa monda masaba former KNU chairman lidanga dianga so te ambia mono aso mwa bange tiga kyagera ko mwaranga twasirire kyagera twasiru wo chamo ekero mosirete onde bwesi ago chakore ndukire abagambe obomo ne chinguru ekero tutaliamo nguru chibali ndukire jiyo njenda takote bana okuna na kina igando mwana moke gutira wo mbwa kabiri sana kondo moke nindo nyamwe yokoreta maite kero moko bamo goikumonta goikamutwara central leadership mogotwara mutwaro goikamutwara burai boko bareta raria amo igo obo ekero twa tanta nindo jenga kiya munya jago tebanga agochora abantu bafodi bibo kurmasaba kachache gusinga mayabete ono ndukado mundu rakore boigo igonda toja maguno munyari bali totwaro mundu tokuigwira our spokesman kuno tagote biguna wana bagere raira kwana mandongo ngoite baromutu igo kuno munyari bali ntora twara mundu gotoreta hamu aba izimiwa mwachira mwaraire muiri mwaraire bono ingelina aba ngindo jabaga kabaga kuna baba kongo semikuru asaba gaka baiga mwatwara basemikuru ase abanda bagabwate kisemi mokora inumwe maze kora inumwe ka okobanya kinde gosiba no morale mbara ingo korega tibali engima tenyore kana ngaye go otwako kwagenda ibieka wasieke biita bantu bali okonyora tutakonyore tirende ndokwimita eto ere Ethiopia bagambirega Biamono mwaka na chifu wako hiyo mwaka chikubigo ana ko banyorina ki karamo gukwana amangana alia mweshimu lecho abasomera mwara tuko tino mwako ne komuna yamo kemo gukwana mara biga matoko kora ntanya amangana aya bebo basomerwa egere atware chinguru na kitoko kora tubone nego mwara tojiche Nyamasicho yamate abanyari bari waikira bakena banene tamba kwani wakire buya wakire na inde uyogo kwana a very special way aso yo bange tegenteke ne kamati ya ikranste ekanyora nere buya ote aporochi Yomugaka Kiana, Stephen Kiana, Garu Murwaye, abantu baminto Montegere, Kankanabara. Noyo minto chairman, Matundra,
araka nkobarenga nere twakwane tenere agante bilit ko diarero asebito kwenge unity of our purpose twaikirega abuno munyariba na inde twaikirega abuna bakaka beture ntorigereria ikaransa abaragia abami ntobagocha na inde tware gusaba batoro kigo kibosio asetoko genda ntotigarira nsauka njokula kukware kobogo saba kwane na inde bon ejina ribaje kiba na kisi count kwa chumura yamono nyasaye tiaba siseni takwani tibya mwete ayo chanje twa kwa brandi baga chachara kwana abanyamwando anyali bali kuba kwani mbya mole jeni gonda edo kwana mangana aberuka bali ubwate keroko ege kobe kiaye ikeli kobe kyabanyali bali inkingo tebera iga abana baito zachinde basomete intumanyeti ningo tobwenerete toeki itangani munyali bali tigasinji toborete bana eyegerete togasira elia kamere jenonde tauni alia tinyomba toko umirana andons tauni endeyons tonyujai aseta hiyo na jeterimo ekero kwitira oburayi bwawo lakini yari gotoka nyasaye nagokonye onte ebiti nigoko kende oyo noyo minora imubwata nokoboko toba amo togende mune timu yemo igotogokonye gisabu gito kyumunyaliba lakini nyasaye bakonyire igomokuru amoko gena Nairobi mwarangirwa cyoteri kinene mwaterwa muindi nkwabeto muchumbe etotage tokomani nyalibali omuntu oli okobori kerokuru ali okobori kuri ticket gete totage tiko moigwa na etotage toyiwe kokonyara kubairu kene kwa manyagocha in state yo goteba naye tori like liko boriye kerogeke injera gwatanda ne diwe gwachire kwairu munyali bari mu bimarochi nane ko sabege ntekamo umugaka Simon Nyachaye iga atumite resources ciaye kubeko monyusi amo ekagere tokanyori biro karibu 15 ase kwene parliament yitu ya ruguru Nyasaye kaba konya umugaka minto ko igukwana ku busongo boira kenda liyo terie nene musieke ekero mwasieke ronde kacho murabarayi bagusi muisaranse motebe na committee entangani ni twe totarachora abande to kutumia mwanse go itaroundi ko ereso muntamanye nyumbi yaye igaye tokogenda Nyasaye gara bakonye kero murakore gente kabiriki egento kindi giya kabiri na igura bane mogo tebaga maso obsere munaye kwa rito bota yana ragenda kubukengeka kengeka naro ragaria omungina lechoyo akurwani kwa matanga amatanga banyali bali baligere twago tabakumusenga ki sugumo mukungu oyo language chembe noyo no mwana omino omugusi oratinde kugusi abagusi baito isaransa bago tabana tangana none galiri munyate inkibono mogo itira abantu bakire ono toroje ko ambere to nonyankuru America nkimoko baboli monyenye burori gagole omugaga gete maite tinga maite ko sume bintu lakini aje kwa nyusu umuntu munyali bali kwangire kusuma omugaga kondo yiga mwisaranse ko uyo mwabonya mweyoyo tochi ko kwale kulike party ya UDP osele ya Kibaki kwale kulika bolika bakanya bakaona and you are lawyer by reason lakini kwanya kontebina kene toka ndiko chiango dibisino boroya bwao sisi ali speaking Nyasaye tigaba konya abana ba minto muindi yese yakire roche ebisakungu kambere tole bakana na abaisilamu go tokambera bali muindi burori go kwate besoka na kwali giri statement koirana lakini totage tiko spend on singe Wani kimo idraba. Omwana onde chire gawo ko mke member parliament. Igago itara undi abugate mechere.
ekera kuru mechere kene timnande iga timbuga tiendi source of income omuntu onente iro mechere ode ongonyo bwata mabi ontantani nkiyo tari konete ro yo na yo temina oyongo kwari ngo siriale oya onore togende muno munyaliba Nyasaba konya abana banyasaka Nyasaba konya abana banyasaka na iguri omugaka nyachaya tigarare na mauga ya tumukase mbira senderia Yesu because no musacho olenge kumanyana ekegusio mugusi na erenda gitu nyakaga jabeti moiga kitu kwa bendera ya uchi alia kaijante nene indibedia abantu baitu ege kiane kyo moelio iko moko igwege sakire mandi abana banyasaka abagusi barege sabagochiwa hakunya kora umuyo bara umuyo murarangenya barayi bagusibo mogende serena gusese kale murangirie gesa mwanse gutaririana igoro yo bamubombo gusi ntoko basika ngiyeko na muko kwana mangana UDA ODM omutagwa sana ODM ondo asa UDA aina rokali bisa nanya kumondo ko tere ko mugusi iganya sato konya bagaka na ande to tena sekene kire tatango chali lakini koiko oboli wina na kikuare kutumia obongaini na koete kurachi ngondi chiane na gutieta so biko bies kena saba sini iona bongoro bakangoye lakini abaga niria manyanga ki tumia resources chino to make you mugusi achamo ili is a member of parliament never luto ko temna out this million 10 lakini baito mugusi motei beta idae lakini embere yo mugusi abantu baratirino na abantu bakurukuna abagusi Biya muno akara bako yo chingo chingia akirango nakwandira bagwete bona no murandi na basa bali bagako endale kumbe twaje twa mwana mayate ale ndense basi mwaboto ya chache bona wakitina kwali baga irango langu wakitina kwali baga irango ra mwaboto ya chache omoto yo maite alipresentia ba mwaboto ba chache amwa kana temu karibu sana chuo cha leo Christmas karibu abagaka baminto banyali baminto bamasaba na chache kwairire mbyamule nchega kirende nabonda akotokero kende kwane gose obutogwana na nche Dismas ratemu oyo machuki kunyali bali chache karoto ikaransena abagaka banyali bali actually ebukunera sego tebanga igo monto gwero koro monda lakini utamanye tinga ninkyole omotaka uwenda koro ngendo gi abanyali bali moroti kana maskani to gwera to ko tuara ko se to to ruwa mabera kwenda koro ngendo gi amabera okay karoto koro ruwa mabera intana bagaka tura abantu wenda kongo semechi toruete nabangina usena bagaka awini chachi emechi toruete okay kobo mugaka nechi mbujechi gendo ki wana lende anyeteri chimbujechi choka abagaka toro ndura abagaka to chitike to ikaransete ko kyo mugaka to isane to kero ko kyo mugaka nyali bali njona ko sabaiga kamaranje abagaka banyali bali njona ko kwane twali kuwanja to ikaranse to isane gendo ki tuisana abagaka okay abagaka ngomene ngokara bakora abagaka bakora abali ona lina ngaitwa isana nale ko sabagaka abagaka baminto tura batanga dei sekara abagaka balengendo ki na intuta ko balenda abagaka ngenalo so ko sabo mobo tura chakera sindu gendo ki abagaka number 1 tuisana abagaka bakateba niyo boene basikaine batari go chayana nakora kora mu ako na wote na ukwana kwanya royo ndoko okomogikeria bono edu respect ya masika mu ako ingaki at this age no mugaka tiawa katoa bagaka tugwaterane tuisana abagaka tongose michi tukurukaria abangina base bali mayeito na abana egere katoa drive banda boiche samu gumo yali bali na itwanyoranga tuyaga achire tuaikire level para confidence ini
nasi onye mbali kutwegena kuwaonjera kucho itakuwa shida kubwa mchana ali kusegetenda bagaka na toba bagaka to ndo mainana tuatebanyo boene egera bende kusento konye umi in fact nalo ali gara ICU yamono komuranje yamono tokoye Omo iwetenga egoto ICU. Akira ngobora ko yidismasa temo ngachiko kumwaboto. Biamono mwaka dismasi ase kwana ingororo. Former directors which nabara amwet nabarolire karibu sana. Ono mugoko monene na current directors olibara oroboniga nabara nabarabwo Esuma Crisantos mwintra aralia mwesi karibu. Abantu batega bonsi nabara kukwana muri. Nabara imura rero kukwana muri monyenye mutwereke mutomwereka sochi. Eko yali bani yindi mwe changete. Bono bogeka. Bogeka ya mate ngayale. Icho okte kwana igoni ngane moiga na bogeka ya ruguro nayo bange. Tena iga kwende kuriali gati go order. Abagaka bamito mbiyamore mwensiga. Mbiyamono ase bali ba organize tie o function yeye mbiyamono. Ntiyase ngo chakera amalieta akoro kwa Patrick Mose koruboge kachirichiro ya mate. Sokoro yane nomba somba sare korukwa. Bono icho kwana no kuiga. Muna tua mwabeira abaya abarayi bali mugendete gutura mwatoretiramo. Muna mwatoretiramo mo basa gotiga. Muma ete muna torega. Na ende nguchaka kutore koliana ebigocha bono magoroba. No mane gosino bolimo. Mane. No torega todo so agwa kachisimi. Todo so goteba nyarebe gatebeke. Igonto bwata agents bali bare against the unity of omonyali bali. Twale goteba iga. Tutuale purpose yogo twale secretariat. Secretariat echi ase chipoint chirichiate ebu ikominemo. Kere yeme twale mainstream leader okworokia igangi to agiga chanki to okora. Yento gete ngai to okora. Igo tuasirete kare. Nkaiwa abanene bane bagoteba gose abantanganirete ese miaka. Bagoteba nga Nyamweya na Sagini bagasoi gunyumba bagatebi kuna Kenyatta. Soka isiko motore toro yomo abeki. Abe vice president na boko stari boyo. Ekero batugwa bagatebi gusoka. Kero yoma gateba ninje. Bono unanyali bali chache na otu asirete gabuga omuntu agaida gatigati muroche tatene netine mechere yae. Bono toriye toirane ensemesa twebori ngai tuasirete. Tuanyolire ngai tuasirete totwara obomo. Muna bono egetinya cha getega alia kya nyandusi. Omukwani na kwana. Emepira yali bali masaba yali bali chache ase twale konyora na nigara lia nyantro tali boigo. Bono tugasira tuatire agachaka utamaduni agatoleta unika akinaro bwatire bintu ebyo batendo bwata barayi hakuna mtu amefuatilia bone gentu tubwate yenani na boliga bange ba bolia recha akaboliga bono ngai mwasirete liba kamwara gotebana ki njendo chaye motore tigatokobwati tigatoro ototane torore stosirete muna twachakirega bami ntegentekega ntobasa gotiga mbiyamona asobo Biamono asante wabira kuchinkobi. Bogeka ya masao. Anga atenete yona achire biamono tena ngari korya kwende etibia korabia. Biamono karibu sana. Biamona seri baga Round tunero. Moses Suro nuonga Ongor masaba omogeka Intara kwani ente kemo tigamba store. Etwa jara ukwani roborai. Aba Israel eba mete chibitwa chandegete.
ekero bachandika Nyasaye akarora abantu bae bachandikire agatuma Musa akataka kwanga ngatari mokwani muyo wechikurusha abantu a Misri, lakini akamuta igenda nimbe naye ekero arusha abantu aba Misri wechikanani bantu abago ikimusa agatiba kamonjokera bagasareka Musa akabura abantu abanga kingo wekikanani wekangira nese ese Nyasaye anga machiko ngambira abantu aba elinde na tragende Kanani. In the New Testament na ene Nyasaye akaranga abantu bae bachandikire agatuma Yesu ekaracha era akabate bisimbuli pinje tiko jenji machika Musa enacha konya ikirani akakompress ya machika alia akarosiri chigerimo bikoro kwa love obwanchani munyari bali ese mwasirete no gosirige ndokie ntwanchaini muno munyari bali ogo chikorra sule watebo inyarebe ogo chikorra ki watebo inkuru abwe onko watabi abantu bamintu muna tuachira togo chikorosio obo munyari bali number 1 oikatutwaro bwanje point ya kabere abantu bali kini ni Kenya to konyora gento Kenya iga mune individual to konyora gento oika abantu mochamo moruanamo nali abantu barabasike nje muno mogeka nintenda kuyeka muno mogeka kon mazimba tingo Kenyara ntako bogaba bwa kisi inche muno mogeka tingo Kenyara oikanga se oikatobwatera ne kinyombechi kire nyali bali tomaye kanyore gento muna tuacha onda toko bana ande umwatu muna tokurwa oikamorije njera omontali gigwe ogukwana abanyali bali bategerera ere bya gosero oikatora twara umonto ya moto gotegerera ka kwani yabo munyali bali okoreki muna bona nyanto ko ira abana baite school as we speak abantu ngo apply bari position ya permanent secretary kiko sie kutara ina applications abanyali bali baitombale ngaba so meta ba apply le gasi oikatwe woria maswali ekera kare chikasi chiko chikorwewa oikabali le applications bali le qualifications na ande ba konyora mubwata abantu bali qualified muno munyali bali abanyali bali mbale ngabe bekiramo because ene serikali yokorwa yokwagwa yogozika yani abantu bali muna mwagete chikura na wale mwago itaka chagwa ine shares chino chialengo konyore gento in this government is difficult abanyali bali mbale ngamwebekiramo abana abekala baja gukora interview moko kale delegation moko tayanga tutagete umunyali bali yitwa iwo PS because injenanya kole so umunyali bali yale siko ya serikali otatigabona esababu ntwe anjeti ndobwati obwanjani elinde togwaki amo muno munyali bali esenge abantu abangotete ukwana. My point is driven. I've gone home intigera mbasabera maya komokorwa mogenda no bwanjani morandi obwanjani mbake ground abantu bamanyensa alia intura abantu abamo omunyali bali kogego cha twara munyali bali bya mona sama ya mona akwana tebe ya okwana bya kabisa wana eyimbogeka masaba toche bogeka chache akwana okay sawa anya bakwana bakore wanda oche gosigisa masaba doche mbia toka endrate gosigisa masaba yo mago Mwalimu Shem ando kabere secretary KNUT ya mwana asiriba go Elietanshem mwakanya undi the father's name asoko babwango na asenje chinsa gonta getego batebaiga okwebaga etwebagire asengecho twasiririe kubwati abantu baminto
egere tumanye nga ikero montale na mono balitokoruka nga professionals enga kiyama ega na bere kunga professionals ba mitir Nairobi ba bera Nairobi ba choro muntu kuruo ba toretera ono intua batora muntu ntumu manyeti omweli weli tukutwa kora kobagana egere toko enda sama no borai enare kuburi ganga ki abantu baitu bonse bakugwa kiasi town bakuru professionals nande ngonjo lentebeiga abalimu abanyagitari abagirigaje abainjinia tofisi abantu baitu bonse pi asababera Kisumu Nairobi Mombasa erinde toburukana n'abantu baitu twentole gusia bagakabega bagatu togambe genteke muguna tokonyo munyaribari ekina kirare gotebanga buna bono ndo mwari muga nimbwata abantu bane maite swabeta oyoro munyagita n'abaita abanyagitari baye Kenya gimasi bare oyoro mugirigacha erinde twekonye onyimbutagete umunyaribari tobe genteke monande na ikutoiranie irori eri yarengo alafu mayo tanga kinto tira abantu ba Nairobi banyo tanga professionals ba mite Nairobi egeti gira kimono jito karansta ngiri kiya sana abantu to baracha iga to gambira na to gambira jito to gambira ali mansai Nairobi ma ite mansai amma ta ga nyari bari gati elinde to kwana mangana ito kokore iga recho ga tanga ki onyendiria siesi machogu abwata abantu baminto umaite ogoti kwa yesiko na senja abantu to asato komoremora umuntu mino na abuna America arabe kiro position karagi kara muigera na onye kagwata chinda maguru moko munda chinda nchira bunchu atokoruzi elindo karagi chinda nchibo bono tokamutiga twasoko mukwarusa paka nono ryo manaka nyangaki abantu bamwanyu bamwangete injengi ko mubwateri yani tubwati abantu abasomete bari kwireri bari amajogu necho mungiro yokwanira iga majogu ari gotoka ngantu abwato umuntu mbara twara kanyaro munyari bari abantu mbara abari mungancherega ngo bateni utira abari mu tenena into bari mwari tayi nona muractive just sana abantu abuna bariga abandi chi prince abandi teachers monga bel commission ni monto mo karansa mbio mono na kole gasiana I expected mo duruna David Mukamba ba mo ndo moro jarate no kwaro busiba bo sabantu gata ukwana ari present abanyari bari are ko education ye na ituntola tanga to bato muntu gata Mukamba na jo kambe ile mbio mono sana mwatara machinko bi monga njere singincho Chise chiko mnyoka eriko sinara mheshimiwa Ericha Muhindi onyore emergency atatakwane aminyoka agende mugwanja moko mari bagakwane atoba sembwaye mheshimiwa Muhindi kwa heshima karibu sana kwa abantu ba minto nerwa abanyari bari ba minto bamasaba na chake gamba kwani bwairire buya yongora saba okwaberwa yonanyo rwake na ndiza kitwana matema umuntu nari naterete ebondi itonyi taruka akayiteruka bono ikotini kina igite komorora mabe ko ritanga ni ziko kabe kume ila kebe robe mabe na right wate bani atwantane abanyari bari baminto itanga ndiganda abahagira mbya mono da kilo yo tagi to muguta no yo ngambia mono ya samwe to borori akarengera liege ndeke ya garire tutene ina rero amwa kirembia mono asinge njo nanyo rwa ke point ya kwanwa tinaki bwata buronge nsebo chaka okwane nze bya bono ikira bazo ko bitana matebe ngumga kondo jina na jusi bagento kete bona dia mano banyari bani bangete miremo banya koranga kora esikia tata wata bangina bana babere chaji bale abantu basawo babere ekara mura bana bali ko ngagere jikora sokoro yane kanani oyo sokoro yane kama yiko mitanga kwera abantu masawa
abana bane bamintu barega ngosomya era kikikura tama itinga nduguru bakora segenduke akamaitumira lakini akaraja kumanya namanyitebo umugako likansoro nteki uyo mwabo mai fata ntaje bari tugakariro igento naliko batebineke obo mubo uko akora bari igento nyari bari gitanya kowa karona ari ngumuchumbe onyobo mubo mbware ngororo tubwate komiti ejike entebinga kwasirire njira ano bwene to koragenduke tukitena gendugete nabona ari gukora nali kwanga ekarutu agwe ndabona omumu bwa kirega onyendi nali kwena mwachorere committee committee to jochora bwe karanza kire kya address ki point kiria le cha kwana no dinki gweti ni chemanya na le kya mwakire mbiamono ero mutanga ni goja pa kobisiane na gonte binge mugutano ito no regega koyo no mbiamono ate moyo mobo asibali baru etege toro kyomo sange kanolero noyo ngobe toko bokumuko bokumaka byamono asante musoni nale komuja korua ekara le tuna gitaka nyeresa ngate barende kene dinate bango mubuko ntubwate kieto omwali musetsere ai tenamose ono mwali mwana na ro sombe tu mo ndagutira na je kwa muchumbe kwa kwa na point mnakuwa kansomi ndo nyona ndero kwa somi na ende na ligiti mrosa ndero mwali mwana sombe tu mo nda kama kwa ende secondary na ro dira manyari bali bara abonsi pi ndo tenga almost 90% bamanyiti onse abata kina masaba okoyona nimbo manyite na kirenga tokukana bono ina nabwato umwana one yansaba beko egente kigyoka na kikrato retamo na vez personal assistant nya kake ngasome binte na vez personal assistant bomanga abange mbamanyite amaduka mange na ubaje ko nyamba kuri siasa obo mu kogenderere ko di committee kiri kogenda ande que sikia oyorengere ya karengere ya kire nyumba no era ikene kikira siro nyumba sinyali bali masaba ekara mwacho ora bantu muchumbo niwe soji ochoro kogenda kunge ekara banyali bali bago ochoro bon mangana abu nyumba takora tingendo mangana abu nyumba tari kikobororo ekara rero twaje nyumba cyonse cyanyali bali egento yo karabono etoyo kora muno munyali bali egento kerimwa kinse amukini munabona abasumali buralia ngabagwate council of elders ebakara babate abo council secretary ubunyo ekara bakuma tebangane tokochora abantu baje badanga yegine ke bakara gitiga gaturi domuntu mwatura kiwekera ganya saba senye tindi kuiro raye mwa ayako anuti magega naende timbazo kujaru karwekera yako nyinde wedi point dikiria bajore di committee kibe komunyali bali amu komite kiko chorwa sikire nyumba kire gaiga ebanji ko babarandi wiki ase kikwerende ujasa abantu bamwabo ene ngira toyo ikira kero munyali bali na kire nyumba egekara kire nyumba ne represented ekara ojo chorwa nyumba yao gendo obo murandia orandie elinde to begente kamo gamba gani ya maya de genge basokwa de genge basokwa kegenderere obonyo nyamwaro sigende komunekyo imwali nakonda amabusa na semi muri konga ono muri konga mutange ndisemi uyo kwati semi okora gendo muchumba takwati semi abantu bamwe bakwati semi ngo maite ingo twara semi kubwamuna makora tegendo anyana kikwate osiro mindu kanga ijana gitagetiga Ole que tu quiero oro, como una voz con tu ara tu yuquana nerio gerimo, erinde tobe que ya vayam. Kuruwega nege ni nga ele tu ko. Abaganda mi tuna bale ga chotino chinoara nda endu ya ndo ko mo foreign service ndo chino haru ya ru tena na ru kana ta ngi nga sororo ndo chino hari ga tu basta bantu ga basemi abanyari bari abalonge. Nyenye gendege ukwa Vai no cortinho. Amanhã ele vai levar o dinheiro direito.
Yasaba senye kera yomekera kugenda agenda amo. Pia mono. Roja so biona so kuchaka na kontevia. Nanda so bore boko bera Kennedy ni yugunate abanga abantu babagwate bibuke kito kwabatevia. Pia mono matiboko matevia. Wakora ngumaka ngichinkomi. Pia mono asoko tosira ande pia mono asogocha. Ekira kote abantu na kwane rango katoro bachori wo munyari bari umugima to kwana nego abara agere sire bardo bachora rero pero boigo bona imo baba ngaini na mora baba ngaini wotambe moto abantaba ya bosi saya chache ya mono oche mara wanafunzi abaya aya si abanyari bari baminto mwensi abagaka n'abangina muyamole sai n'ababegeto ndero mwachaka abantu twachande kire nyari bariyeye amatuka mange aya ngigurugiye umuntu nabatire atiganko iwere kozabono anjire inche igonkoro ku Francis Micheka Magere oyo matundura kurunyali bari cyaje nyamemiso obosigisa buria wachaje ebios ne biane nonye no bwemusie na boria nkatakana warato wot lakini ene mukambu asini miho mamanyete ababale kotaganaria na mwanjiti ko boteria lakini bahati mbaya igona nje na temete basi kone gento mwachakire nekia naende kunanga tawa nekia tekere diganga kriya sainga mbya mono ae to munte kerengererio akaranga tu atantani no maene pi tu atantani egente getangani obungaini obunge negente kebe na murigereria obungai na uagereta abantu batakujubuata nyasaye tbamuikera lakini bona abanyari bari batebona abangaini bare ebayigetu bungaini bagatindeka kolera na bobe sana enyumba yasikire gusi yaduka ngane reri rivers lero igabra to kwa umuriro uwokiwe yongo saba abanyari bari baminto 20 mwanchonde ayolimi wokelioka tobe amo kirengaki egerete tokoreki torole gusentu igoro ngai uri wari ngo boirane aya ipoint kyaru uikomine kyose pio to bwate nogo abari muna iguna bange bara mumanye tie nogo eri mware kwa abantu batari konyora magis o njibuna naji tegerera nanyora to bwate kinoti choka bono tuko endere kinoti kimumanye tie yosprigereti estorigereti nespo ikajusi mwarora nyali bari chache tutwakore ende tabauti baka abande tomenyete iskake tukuraite sabantu bande gogo suka hotelonga ngiru nyali bari najyo atebya abantu bawo kuboni na tata ayese inongai utanta rore ngaya siku nyali bari ayo nyali bari bona tutawotebi kende igo iwe tuno mondore kada mangana korire aeri bono ogotanta kwa walisiasia wasko wejia sema abantu baminto mwanja tokorwa masiasia yatembene yito bono iga ndubwati emisei nonyena baroba ke baminto abomede na bamwako kon yo bawde mukuruana lakini tibagwata kuikaba nyeri bari batachense kinambe kimwate batubwate ega kinale kuri gikura nade mete kuri registration kenyingima y'abantu n'abareje sete kogenda nyari bari yegwate kikura kihinge sana sibusiga nyari bari amasaba na chache na nyari bari amasaba na chache yeri nyumba kiwekaine nyumba teyere nyari bari teyere kikorongola na mwisho nyumba teyo nyari bari eteye tinya ikile nya sanja
ejire gatumbera mu gitutu kirase inki gekogera tubwate kikuleji cyonsi ari twaragana n'intu tosieka muntu arengerende wetere kyombe kitagete gutaka bono byuko bwata n'amahoko tubwate toboli nyabibali egente tangani agarota toboli nyabibali. Number 1, respect. Egente tokuna amasikania sabantu bo ndibunandeiga nimbwate liticha likomo gomu naye bunoramu nobwate litira likomo bo umaitene seyiri akalengo teba una yale ko tokore ekiumbe kikigale naende tako baruku no ina bakarisko abantu bari kuzi Nairobi kuzi kiasi tukora mu kwe ukapige songo bibaso mitamano gongetani o maene mbulinga nto baganeti abantu abo barega bukinge bwechi bakenga ino nto batagetera baro bakoreki bache tubabeke amo toiwane tugabe una banyari bari una tuatebere ndina nakina koruseiga abalenga serikali iko irwa na mjiko wale kumenya asili kwa kuna arukire miaka 3 1963 ko ke ko irogambi igoti na lengo montamane na ndi ninyo ndo kana mu dio ko tukaira kiumanya ndo jibo kiumulero nga kwanyole no igoti na kanyabiro musaji iko egento kiarengo yali bali yana kuburukiro wogese iki kyabulire ngakiye mugatanda na mugasoyi bitumenye ngo tole bitumenye tosoyi bisarara tata kibiti cyo sana gitopika yara wono ndoje na weka muri yenjera toro buna tokoira nya kingu kikiare ngina libaya cyo boyire na bakenya bonsi Kenya ngima ya oboye to munyalibali talinga tawero muziga ale kuobo uguru munyalibali lakini wono tuwabere ni tubono bantu busa au ziba mindubuka bakutasikera nyale bali karakira karaki that is bad tuyira ni lima abagambi babintu babere birogo bawati magosa no nyuma w'imura kuya magana hizo ama gosa ya ni tutokole daki tubwate buna bana inchi omuntu nabo ikurankaro okubori ikura omuntu okora kuzigali yawo akomonyoki umuntu okomonyoki ngabi one was you what is happening again tanga ni aya bantu baga bali yoborai bali ya oborai no musibore lakini wono muntu okobori ikura ale wanted species okomonyoki kiumu engeje twaje tukona rana wono abajiwe twakiza jana kongera lakini kama ngana yali ngama ero nyiwe tandurara nana kuume abanyari bali bo sibuna rero korutaje bakamasaba nana kuume randero na umwe but excited by the way this is a type of meeting we want to hold every minute if possible basi tikantikera humo tabana bakolele chiza abara ibami ndo mwaka kinani na manyete shwale kumna kana njina kana kwa nataka mtako umuntu bakidoje mini kinani odojo hoteli na kibaki nere na gendera ujimoto abantu bakanani bambocha omanyete oyo noyo moto ete egetoro asege icho mukutano lero biamono asogotokonya ebisabubike wagira bachikobi biamono mheshimiwa Michieka biamono sana omaete neli yanda bantu baiwe tunaiga bono nitake tutogende bwango korundo mwelekeo kogo chaka ngo kwa 1 minute because ente kane tutokora no gochora barai guchimutwabu tumanye kugendera amangana ande tirwoigo na ande tinde timonto aruga iga automatic choru morai ekiomba gego kwa momanya ngaro bato ita tirwoigo kujire tokore gente kire mu akwana mara uchibotubono bali togochora batoraye kurubono bakomera byali obosera bwaye obuyabo mu yali bali bo redeemed watch back terwoigo bono nibageri tingire quickly
mention y'abantu basaba libaga oyo minto chasi ya chae osabire libaga ko balenga mo naintwe balenga mo gwanja makwani aye eya professor ukeri nabatebya nere ngo charenge nasaba libaga onalebo machogo mbaki abana barayi basabire libaga oyo minto eseke machogo osabire libaga balenga mo gwanja amaigaye ya mono sana oyo minto Richard Tongi ko balenga mo naintwe na wake siba tabanga amu maono muroirale mukutano kabere iuru present gwanja murena amaigaye gwanja murenga mamu awabene bwango ya mono sana oyo minto onarebo omoi por Masaba aspiring MP Nyaribari Masaba korango ya diamono oyo minto Dr. Ntiri ko bali kana intwe osore libaga Nyaribari otiari diamono sana oyo minto adibaga tikerosi onieki ko bali ngere ntuga Nairobi osore libaga bali mo wanja ngomo tawo nyari bali boss oyo minto Engineer Mogeni korango iganga mwanchira maya inere ko bali ngana mo naintwe the next meeting otebe ko present oyo minto advocate okemwa asire tiemu muro mwabo go chari ko Masaba rurakia mukama otebire nara mo naintwe anu sabira maya korango yomes biyamana sana oyo minto akoro kuma sawe Vincent sawe olenga former minister ndokia yongwae nero tebiro mosisa osabire libaga kimogoteba biyamana sana oyo minto Dennis Onkundi nero sabire libaga Dennis Mumaete omonyali bali olio Nairobi nakimokobora biyamana sana yonko bairane kan ko libaga onganchire ngo kora likondo monganchire iwe anyengo ko libaga 1 minute please ko enani chinyoma to kana nego ege ntokira na monyerwa ke omogwanja omweshimo kinani inchungo okwanire rwanda yuto okwana kaigo atokara okwana ibaya ni chiri changa tokara taka kwane egere mwe ere mo kokwa mama nyingi mo wateo mweshimo karibu sana abami tuna bakwani ku Masaba ku bichache mbiamore omwaro sero sena good kumari chingo ngombe yamuno sana ase ugucha aende orata veterenda singin chomo ugucha buya ngwate tumachi tenkaiba nkubwa tumiti kondusimba okay siasa whatever abasungu wawatenga siasa is numbers yani ekurugwata abantu abange nayo siasa umanyitiras ekurugwata abakebaho kubwatia ngo tuwiro asenga kintambe na kolete asi mumuhaka silionya chai ekarancho chairman ya CDF ya Nairobi chache tiantebe aye no mwana we pastor nda yuna mani nikiara tata pastor ezuri kinani na wene kinga kire nyumba ya nyorire igitarikia aye akama umusibanga na chorera abantu iga na ina boguchio chore undu ikimi lakini wale kinga kire nyumba ya nyorire igitarikia ikiyo bana kyantebete Rantianga kolegasi, nabatu alengo, tuakoletegasi, etorati kubika magisi. Ngari wachache ikaba namba ibere as constituency 210. Alengo ngungu alenge. Ngarachi koirana nako sura imega parliament chinko bichaka. Ogwe nkikiabeta. Akomotebi na inamba constituency yao. Na mbebere as constituency 210. Now,
una mwana bantu tole ngaki aye gaika atagete naende bagusi bachama ngakeria mwisuko nyorobuya abwate pati agorete kurwa Kimani Wanyoike yari ngoru kwa Ford mago mwezi manyuka ne ansa ayi wore ni karamu ine ronje ni tikira no mai munake wali munatite ale lakini leche dikonya babantu ba UNESCO akondigia akoliki ocha Kenya usaba e consultant yokorokwa James Kinani oyini njonya kwana kondora banda ngelia bana kanewe santa ndalikomanya kera bali konga tinyingi na kile karatasi kulika bana singe 15 ngakieju no lende to afford people to aro ya lete tobia no buyo na ubono botaiyo ikenzi ko boli buya uki ke mwata abantu bataniti milioni emo lakini batawati asaba kuigama ekara mwana siasa iki morani ntwe maite na wangina bata wale na wana boli gutwali miti mule lakini musina ali miti mule no musio mule yo woka ukorindu pakete kayo mule ono ndikiti kolinda Kigima wali waoneti 40 people kaenda kotini ama eneo la kotini ngakumye lakini alwan rese gie yugo asenge jeji nguchanya sae etume gocha kira na kesi meyo binabolinga ya beire watu inye tume gocha ngoko atore certificate ya 40 people. Amen. Kolodela. Asi no kulabu. Ono nyetwa yurende karam. Kuhika to chamu. And timing is very perfect. Paka wantu wale obisi yeyu bantu etega bata etiko yigora Nairobi bakore celebration ya nene nje kontegete a celebration yo ekoruga gusi amanyenga ba usiba kwate na bara wikema kiara yes naba usiba teliga aki ogende boinde yakonyora usiba wakati se ogende America paka zinale bako hotel menyu kuna bale bali moro abati motu o materi ke usiaso o waka usinaso fa usiba njete tse olo to isigo chamo to anchane ikamina sayo mwali ga teletenga lichi kolina na gwetani ama chikonsi ndiri ubwanchane nege ndongere mama ntsomet na wale ngoto somerange kile mambia kera mujue pasta bako cha hotela hormone ne ruhukia twa charo kurbolele twa chikaransa umanya hotela nga ina kire buya ekero awanta omo abanyetamo baiguana anchaini akibla motevi igente kono tingo kiyo igenda bo chinsenga igenda amaguta maya ana utimo kakolonya chindo changu charoni nje ni taroni aroni na maite na aroni na karo mwao wambe kana bale aroni muhaka krugalia abacha yuna chindo na ni ko charoni Oma to mweshuna wa barandi omano pasa umetigo ono mucha amo na kigende ke bas mokre yesi chindere
abokuba atutagite ikyara Kenya abere erwete libaga ati ndiga osiasa lakini yangi wotugere pati yinu uchibuligeti naye wekorana chekiniki utwachira mwiga. So there will be an annual festival. Yona kuwa tawanga gwiko tutwale ezuku kero mwaka tunatwaje chaiga oyo utigaranya magega pole sawa seseni kwa mona sogocha ichamba ngaina maete kenya nero wata bantu barunganiria ata karanga kwa mwana enda kwendwa imbuni lakini wewe next week tutangaza iti oganya ke iwarura tutangaza wanchani tulitoteba wanchani wakapale Yesu weka biyamano mheshimiwa Kenani wakiranga chikobi obarete ile pati ya Ford watu biyamano mheshimiwa wengi sana epati hii karibu sana epati mwaganya chae onyeni dimri ya ile nebaki asomo usite rwaigo Ford people nero yareta banta bange abachume kikianda ingakiyalenge moyo obomo bomo nyali bali koruchache baka masaba 1 minute abanyakoni eteke ya mora achako bomo kungono yabes 1 minute wano mwachire mwezi wabere yabes kwanango kwenye koni jitimbo etimangana mangi abamate kero le politician you don't have mangana mangi entongo kwana okira gechi abandu sike bagoki wamwa toleta amo we appreciate a problem abarai abamuroje omuntu kaebera abisi no mubaroje iga bali kubwata bana baito babarangeri omuntu goikanka obenchara omuntu goletere mechera bana nchara bali makire ngoba because unawono uyonya mwele ominto naewa obo MP ekere mwe ikire nsinyo nali mogo toiranera mota wanja moja keiga ekere mogendere teiga mwachamo mwarangira ni professional sinka tali na arobi no ndakwana elinde tochamo ekira kiege ndonche nda appreciate nje abo Kenani yao Kenani na twale gasi nene baba Mombasa abo bibana samari oika bache bakuna bantu baito baba egas kiege ndongo saba no mwachiramo toleta amo yamara yabensi obomo bomo nyali bali koruchache na masaba bato echiga no asante sana don't be personal biyamano obomo terboigo ono munyakoni orogoro yo matinara utagane na baro yabesi kwasalia kwana kana biyamano omote dia soko ngari baga njama liete enkoro kuchasta sinoyo masoti kurunyanturago omunyakoni ayitua ichaga iga igatua icha sengenjo yogo chakodo kuboringa ngakitogo kora na itu omunyali bali omugima basi twigwanago tafadhali oye tafadhali iduna bagaka abanne tusigete toso gukwana alo tegarrango twigwane aya kwenda yamu yato eno mwaka ono enare gotebanga igatwa ichaga igasengenje yobomo womunyali bali kurumasaba paka chache one gento gioka tware gokora neke abanyali bali abaiga egento torachira amo neke ntwabagaka twaichaga igatora abakesana lakini abantu abange mbale batigarite isiko bakorokwe bichana igantagete mokoroberia ekomiti eyi mwinyore bichana ebi egere nande mubikere egekogera na ibire binge iga barabagaka boka abange lakini ebichana mbio nande natoise kobanga nechikura togwaka abagaka abaiga mwake inumuyeka amo abamure baratobwe igo mwinyore bichana mbia mono sana asante wono na kole kwa kanisa sana
Teng. Wata balance chenda, kero montaisa na sensa tafadhali. Kero montaisa na sensa, kero to kuani mheshimiwa mwenyewe na kuani waga kuani kiza. Ake iganda balance ka kimwaka yenye ndegobe. Terbobe. Tek. Basi tokorega. Omheshimiwa mwenyewe na abwata sako genda. Amone women de mkutano manene mugwanja kuane gake. Ochire kwa bere netu kurumambia mheshimiwa mutuwa nchire tafadhali. Eka urusabire libaga tiga kuane na ande amangana amangene rumanyite rumanyari bari. Mheshimiwa karibu. Boko natoro bachori rumanyite tiga kuanango. Abanyari bari bamintombi yamule. Abanyari bari mwenzi bigoro jaji pakaro urumbu yamule. Muyamule na ende. Ikona atenena ukwana iga watu acha iga unity yo munyari bari tomanya se tu asirerete ekero to guchaka gochongwana igotari bo mutu acha kuri ya unity iga tukwa no mai because igo tu acha iga muno munyari bari tari muno momobea gozo munyakoni gozo mukimotwe ege ntonda atebeniki. Number 1. Bali mwatu mgocha muira mangana tuachakire weta na ntutweka itokoliwa unity yo munyari bari. Na unity yeye ndoteke timusali monto ne moyo. Totatekero monto omoyo yogoke nganu munyari bari olengega iga olenge kugamba amangana nyari bari. Wasababu ndo sonjire. Egenteke ngija ko criticize nga una bantaba ke go bachiete igoro yo mongano muntu yomo ngane rwa kigobamba ya igo twaja gaiga igoro yo munyari bayi onde bwenzi igerani abantu baja gerani iga bana manza masaba mejano ni umolete mejano ni ndorete yati indorete na ende ni nzo kwere kimyoro igoro masaba mbiya monza gena mo na manduko mino biya ende ni manduko kubarosia motoro imutageti abantu tubwate mejando noyote nina okoro kumanye ono egento na ende tokoboli neki ingi toko jakere koboli nga manyenye abisi autor koigora nyamweya kenani aitari haro tuacha ngatuba yako neki aya etire no jake ni ujapta nyali bali ni ujapta mwigota bantu baminto igege ntonda baterie bantu baminto nje mwenye jena joretwe 1983 na beiro mugambi emyaka emerongene nara kwisto bwake 2017 na ndi mugaje mukandangeria 2022 na onde maatali account egendo gyoka nkeriga ni tutweka tusaletie elieta lyetu lero twakira bamuramba ya youths jensa koliki teya abangi nabacha aho baje kwa yari usangama egende ko yetu akegendereye ndotege to uniform kere sub location location to ike division to ike constituency na ndio munyali bali turaba abanyali bali ndio munyali bali dero isakoba ko twacha iga ninje bwekaga ndiga nunsaga namoro na runsaga kunya masibi abamubiya turaba biraba MCA nyumba kinde nchiyo ngocha bali abamubiya kunsaga nyamasibi no mumubiya enje no ngorukizi central no mumubiya koto bwata ba MCA 11 abandi zakire basa bita apology yori amangana mangi ntekero na iwete na gere twesimi nkarore message inga unity yo munyali bali ikona atia kwa ene kupimana ne kinyama ngiche manye na unity yo munyali bali akoraki ekoba bali mwaje agitege ndeke biya mono sana twaje agitinyali bali chache twaje tali Saint Vincent bali bali Saint Vincent ni marota abanda ya jali tuno mdo Steve alika ekaleta ka siasa paka tukahakuza ni watu walengo etabe gendekyo torenga keka unity yako akoraki osire na omwali ona ene tuwajiri nyali bali engima na alikire kinyomba 12 eya ukimoto kwenye nje onkalete igere botondo inde
Akonya na wongo leki. Bono otukwa nyumba ikomine. Osenga kiwami. Naende gendo ya tusungwira Munyalibali obunyumba. Tigango tutiriye liete muna mulima. Muna mulima eliga te kwakoraki. Akukwana. Naende tutobe mulima omuntu osoka twate banganya lebe ebono mubwati mwezi. Kali ngano mumuya omusigisa omutondo omunyakoni nyangorotoki. Ekile kia tuite muna Banyalibali. Mwiwetu bantu bamintu. Naitokorwa naende bono iga koro muri kireteki. Nga abanda abo bagenda gabo bati ko gamba omuntu oyomo. Oyo omo tali era to ko gamba. Unity ye tutokoreki totagete. Naende bona Abanyalibali naende ni mmoja akalia kikoto kipa Sarisoniki weta veroka nange kikiarenge na kike kiarenge. Na kike kiarenge.Alitwale ngaba kile kiarenge na kikiarenge. Oyo takeroji na tiarangili kiaye na ndokoreki. Okay, no, tokero. Because ndokuna kwa muna mase. Babira mase aliko onyalie buche. Utolele ke umbu utolele ima, utolele ama, utolele kara, utolele litana. Kwa bale ngombe igo paka kwa kora esemu yaye yo mubiroye. Na into na Abanyalibali mutenda to ba mnengo. Usemune mbali. Number 1. Sei toga tutagete to bena yo iti Munyalibali. Inki meru ya rebu atende murincheki. Murincheki tiyo. Maundikenye katuara mulima. Au maata abogere mabuante ekwere ndi yabe lita yabo ikobarangeria bakwa n'umuntu ayomo. Wasirisi re mabuante jira iboni jiko barangeria bakwa n'umuntu ayomo. Ntuntu kora twara n'intwe mwanyagetinge Umunyalibali arorekane nganere nabwato obomo anyombe kine kimwabwe. Onyinya jaye. Onyole kaba chumbe 12 aba MCA koru Nyamira na Kisi tukaba 4 people. Ekerage ndagalia okoboli kungangaki. Nganenje gerekiana. Dae. Wono ntutura bali wa elimo ndoka mwegeito. Emijale to bwate tikule chinyinge. Nane ntutokoro kwa bantu bejibesa. Tibesa nanda besa kinde yambiri cyo. Myambiri cyo ko simya moto. Tibesa ekimuta ko tamote bya bana baito mura kianga torolenga kitoko Banyalibali. Natoko Banyalibali. Naenda bamura mura ngeli kubono ika. Na batokana. Nane no batura bangena. Ano batura bangena. Moli monge ni mogendo. Mukani bi mogendo. Indo janga batano monenki onde ine. Atoise ko rangeli kumara baba. Nane batoko tutuka menzenga ki ka kitu abera ali otu amuse tue. Tue kitoko ko iwera mangana. Otu kitoko ko iwera mangana. Amangana. Mangana ki mwaji ete ko iwera omonto naye kwa rumwao. Onye no mwa bakaka yardura. Omu kwa ewe kasudi kwa kana naga jabu. Mukao manyanga ki no mukuta no kogenda yo koleta Abanyalibali yamo. Yani nga yuwe report ka. Yuwe report. Gamba woni gamba terika. Ngemonyenye na kana. Na muntu takongosa. Bakungu ni mbwate. Abana ni mbwate. Kiresa ni mbwate. Ekimoko na gukwana. Tukabona bosire egente kemuna mwage cyagete togi cyakere Nyangizi Central Ward. Togi sublocation kilo ne location. Tumane ko gende division. Onye mbuga na chogwa. Togi ende ji sublocation, location amone division. Kirase kiwot yeto kominemo. Tose nya bantu baito no nya bana abara bange barabumba koigwa ngegente kikyabere egekom naende tuagwa a proposal muna account ntogwa te municipality ntwata katomentwe e constituency e Koruku town constituency abantu abakuna kutujana bagende kungangana nabantu bando bato tigere Nyalibali yeito tungangana ntutwe egende kinaende tokore no ena kwerende irrigation enene onyore town constituency mwaka ambassador mwaka Nyamweya mwaka kinani ekina kitora rwanere omugetutu arwalia n'ekikura kyaye omunjali arwalia n'ekikura kyaye Umunyalibali arwalia n'ekikura kyaye kikabire ekikinde nakiro kikije n'ekikura kyabo elino omuntu akyolwe otamanyikana kyasakoleki asarwe muna kisumu yakoleki koze mwaro jani mengu no muinga koleki igo watogo sabaiga uyo ntwa mwakikura
era nanyora n'amazinga abanyalibali tikanyalinde buya lakini ewoni muntu taweza kutya matanga ali nyalibali ali mukia abantu ningo bayirabo emete moino kubasera iko tuwale teshima yolio minto karaki orara gente kike hikeli na animonge karora yolio nyina bana uti abantu ite to kujoli tutaka kweti onye ni kibense ko ajete kama to itonye to gokwa to koreki ne ine warning na te byumo chumbone no yone bo asemi yake ta ogorugo mheshimiwa sahihi jana atuareke mira kyomo gusi muntu tana ko imo kigorwa asa matanga atiko ya rujibeza emeteime atika matanga alia arebosa none sanduke tirete bosa none omuraba bari gutiko mugacha bagenda kwewa kibeza egente kinake gikeri muna monyenye amuno munyali bali mo ko gikeri mwake gikeri akole le gabu ema bata quality wakira mchikomi ni mamba sogo cha biamara sana iwanta tukatebiga maite kriyatoreta obo moterwego kuikiri kwa to chora biongozi hivi tore ba otora terwego atu mnyokia atu ikiasagia women tumo na kwa na mate ba chiro ba wasangami akwani ngane momokera kochana na sengi njeri bageri pero nagokire na inche ko musangami ese kiombe kia bagaka ba minto ba nyari ba chachira mataba nche mukiga bwa minga rieta rinde ngorando kabare simbe ngungu inkokumya na nyari bari ya ito chachira masaba bakungu ntwe iborete boli onye ntwe iborete abamura ensino makura ngendo kieta bwati abanyari bari ba minto abanyari bari baminto mutaro kibiya monyanya nokura ekero naro cho mwana itotichi akoba humiliated esa matanga atari ko bari organized igo nare tamaria bone kera abanyari bari tugo ikatwanyoranga intugo tokoro kunga ngokwana ne gieta gete bisomba sike mwaranga nobo limongo kwana abantu baringa matanga yo abagetutu baso iro bomo bono bangiri botukumo mo basionde ngabono ni tutore maiga ya ino komiga umunyari bari yo itoro ruma nyago tukumo wechisiku mnese and it is leaders abarayibori batonire na abande barure biyogo batagete gotosuma abanyari bari siku bamanya gotwaka ngapa tigatorende gutwa abanyari bari twancha na tutwaro bomo torende utwa abanyari bari bachungwa karwekerugo ndikobora ngandware gotoka tobeke na wane tiwago wana ro munyari bari okuboringa intunto manye tumurayo yuko ni tembe koko monda karwekerugo arene na injena ari ngoyo mo bomba tenga data na ai waji watenga ujumuina utari kora tenga go seno tokonyi wana ani twanyo ro munyari bari ina kitoko kora basacha baito motene ne imara with the forts we have totene nyomo murana abari sangara matu ate chikura nere no bugabana elinda ile go tumo kungo ndonya musacha okobura onyoro chama basi bako ngainwa ngabono bekoyo toba enya ketano abagetutu bebisire ime egere banyore oburayi obwo moroche yomoyo tore umwana itobe babo ikaranse kero ko gabo manya gotebe ngo into mo manyeti kari morai omo sacha boronge kayu aba tiara wote katumo tugeke na ando bego gare ngeko ba tumo tebi na ki asabe kibo mwana tutabo rwesa yes man tigate ne imaro teba na gento gete ngisari gete twa mugati se committee eri go twatoro e karanse all elected leaders aba elected leaders bamorae togo oto no munyari bari torene manyenu mito mo beke mo tebi ngana into saber gento gete baba bonu mwana bieka okuboro twa manya otari mo bego tigagen number 2 obo mo chungo itonyari bari masaba nere ngo barenga tomo tebi ngana kere buyabe ka abantu baita amatu nieta to opportunity abarai baito no barato bekamu omorai achitari ko mwana site to tena twata ngonya tani ngete anga mwana otaki kyari lakini abarai beba che yari bari tejo intunto konyara ko bikora
abagaga babintongo basabaiga abakungu baito basoire metere yini toari bagatori abakungu baito nabaro bacha tobakaninga ibagaria nyambiri teba bana baito barikwe ekagera bata munataka pesa munataka mchere twaidiliata tigate bana tunataka kazi na abasabira maya umugo iranaka lengera ligoro ryo munyari itoziri Biamano Mokeira, Tirababa, Recombia Mata, Limatero, Variety. One of Agina, Tuakora. I have a corner. Biamano Navatavaya. Etaka Mayamo. Number 1. Toterane, number 1. Our deputy governor, Richo Bebo, now to Sasoma, anytime, Mochale, Tuama Rigate. Gonaru eteke toro kia ya kama teba awade gabana na ato meteke toro kia ya gomanya na ara mana aitu abara kita ke nos burbon ono ko nani bagabagina ono asenge moche kabreyo tiramba tebi oya koro kwa akwa ndeli gali ali twale ngaba sanga mireno watu achira bange ndongere kiando twale hoteba tene forma kansura reda mtouko inchege tonale ko batebi gabuna abakaka baito banyari bari ekeronde seito moise omoke nale kwaga nditango soka nyari bari esenge jone tayero nakine otabo tobo bomu tochora abaraye ge tokoleki togendre sobo mobu mangana mage na tolitago tekotokonya tochora barai egere batu sukume to babwatsi abaganga bana to sibere birengo cha motu egere tobe egente ekina giyo kana algo sama. Asante sana Elieta Gakibaba. Samarieta Nenkurukwa Mheshimiwa Joyce Isaac na bete former councillor na ndi nkaba former MCA. Biamona so organizers for event ya lero ko bakira ngambia mono. Njege ntunali ko batebya abanyali bali baminto. Ase twasirerete egetamatuni yetu twatugutete. Onye twabwatete egetamatuni buna abantu bandi culture yetu yomukusi kangongo teimoro nona abana babake bakorunse ngatokoreiga. Rero yaikire bakanoe n'abana bakerero noni nchomongina abonko bwato mu murone moire nyagitari Krista maji anyachi kwaruka yenge tamatuni kaliyo mheshimiwa nyachaare tete nyantro bakina kinko basabege ento kelingo semiki alenga abana baligwera abagaka mwabwate sei turuwege tamatuni kelya ebo wana nko basaba nyendi mwanja ege tamatuni kelikeirane igera abana baito bamenyeke gusi bya mono. Asante sana akili yetu jokaiga dine kile yetu jokona yamano tekoro kwa alisibo yani koruchuni aitena beta nominate to mu MCA te wane ngonda kwana ba mu mwenyo lete no buya bagaka baito bono mwira nyo ba mu egente lyo kakebolete no bochai ibo bana bamora utoto bubwatire ko bakonto kolegas twanteranire abangira banteranire bono gaki Aiteno mheshimiwa Lineti na aliyetekero 2017 ya mwana bono egente kigyacha nikia abagaka mwenyo ira simu asirire tabanyali bali eyuere biya rero kandi twabeire kirori bangina baito basirire muina ko bareta toramo toeribaga ekero to kumirana ndo ba majibu twakwande na bangina baito ogenda Biamono master ceremony na nche asa Marieta Sabina Bonali Kennedy former councillor Masimba Town Council na ende na aba former MCA ya Kisii County Korunyali bali masabe gwoti nyamasibi Biamono kegimasa bali batako musangerekano yo na ende baikire kaeke ye kira seri tukolia lero na ba keiringa biamono na ende gendere ene tab kiare barese ni bere aso mutali ogatane gotebaki gakinyora se twagwerete gakinyora se mwagwerete abanyali bali nabantu abangai oba mu bokorunyali bali masaba ikorongorogoro bo
Obetega mani monyenyo minto yali bali chache. Tigabogendere. Nani tungo sababa raibaitu bali bawo chochoro. Abagaka bachoru, abangina bachoru, abasaye bachoru. Kubwa mono yora bestali ni yogotora. Atoru Misiri, atoire Kanani, omongina recha ruseke iri atogere tuambokire nyanja ngumbu. Tuabeire miyega sunte. Nyasa dokonye. Nto dato ure bibeke rogurwa sama isaito tobe imeyobo somba. Monyenye na abata on planning committee torna monyenye. Eme baga yetu ya banyari bari. Nya yendere to wasukigwa. Amangana makongu munyari bari tuatida cheirunse. Tutuara masikani na nege kae kegendere mirere na mirere Nyasaya baseni mwezi. Omongino twakora kana kamadoseni. Biyamana bagaka baminta bamwakira aseri tukori arero asekia asirete abamwaja tiga Nyasa tokonye nde litukeri liberi tukori tenulera jitarikibere omotienyo 12 Nyasa Marieta mfama kansara Mensia Siro kurwaigo bichage naende una mwate batware ngo mugaka Nyasaye tigati mokena Nyasaye abagaka igo more kabere nonya to ikaranseta una tokorwa ngo banori akimwaigwa kwana mwaiguna kwana kende onye mwari kinga cheina bangina baino babarugera mwacharero morie mumaigo buna tokorwa bali togo chora tobasike naende babe bago torangeria no tata na inkigo chikoewa bona buo buna tokorwa kwaragira gwacha bona kerio koribuo lakini ngendo twataka obomo abanyari bari twasirire ko iguto kwano banyari bari nge no mogetutu no mwana oyo iga utagetege keiga omwana bwonyonka uri no mwana one oyo muswacho mindo nkori nyuma igo bano obora imboro tikatogenda biya monase akarango mono sinko wa mindo yo ngambota takabere mushimi uri nenu biya monase libaga Nyasa Marieta nguru kuspora mulire former MCA abete nominated 2017 2022 atwa kurai kiaso oyo wana iseti umukutano oyo ndiya mono eli akabiri tigato chora nango paka grassroots etwale ko kore ebintu buno omaeto DM nonale egutwale gutaka ku grassroots twata gocha paka igoro tokaleta same thing ndo nyali bali to bare to gutwara umugambi force cheito njisa ine bantu baba ntiko togosa asega ka to koruga iga to ene to iwana ine na ande to iwane itangani keto twali obwantari kende ngeliga okoro yo mino ngano mube yo mino galiga yaye obwantari obogo tubamabe biyamon omweshimo to kwandi biya ono twakire biya ukora tore ma canton represent youth kora ngita kayama one word ero manyanga wangina barenga abasambaro tingane limo yok biyamono sana master of ceremony mheshimiwa Asa Marieta nguru ku Mark Anton Ombae nguru wa Liki Central Ward omorai we vijana se Nyaribari itogaige amangana manga kwaniru abarai baito bakwanda mangana mayaga iga elected leaders like my good friend Monyenye okwandiria omoske abakwana bonsi mutuga iga kinti etikoli pits amangana iga abantu bakwanire number 1 na agenda aliye to abete invited umulenda eo coming yo MCA kare de chikura abafata no abalenge none ikaranstrenge megaiga umufata yo magatina gateba kamakanto naye yali bali ingwete mukugambira ngenze injo na no watige ndo kwana mutwa mayenga tukachayo bono igo mwaro restwikeire asengenza magana yo akono amange tintige tiko kwana magana mange tigamba somere gento kere vera agent ase kitabu kia Deuteronomy
Kitabu cha Deuteronomy 28 verse 43. Ngiyekoteba. Foreigners who live in your land. Foreigner yuko na wewe. Okay. Whatever you get. Foreigners who live in your land. Aba menyi baliba menyete ase jeans kache inochi ani seito ase megondo yeito will gain more and more power. Abantu abo mbanyole chinguru dani chinguru chinene mono. While you gradually lose yours. Intu balibona tomenyete gaiga chinguru cheito manyenye inchigo inste mono. Kena niwo tamangana ibo. They will have money to lend you. Mbatu wale chiwe yasi nyinge mono. Bako ba. But you will have no money to lend them. Inua banyene tomenyete gaiga ntogo twara besta tora bae. Bako raiga. In the end, they will be your rulers. Awo mwedio mbaba bagambi baino. Yamano sana. Tigandi piteli egente gaiga. Deuteronomy. Deuteronomy 28 verse 43. Foreigners who live in your land. Aba menyi mamete megondo ya ino. Will gain more and more powers. Mbatu wale chinguru chogo kumia china na mono. While you gradually lose yours. Ito abanya to mete megondo ya ito gaiga chinguru cheito mchiba yense mono. They will have money to lend you. Mbatu wale chiba singa mono. Bako basera. But you will have no money to lend them. Inua banyene ntutu wale chiba esa. Ntugo tuwara besta turabaye. Bako rogo chinse bateba nga take care. Mopo yende kimokoleki. Ono moroche na kujira bapasta bali ngense kabere nkurandi kabo tiko no pasta na ndi byaba nyali bali bayo. Esta ite abase. Nyoro magantoni. Deuteronomy 28 what did it bayo. Basi chinyo banjo tura kora nitegete tura nyomba baba. Aba manya kunyamu yimbara kwana. Umubi ambara kwana abanyakomi. Basi teto koyo minto amba odo mheshimiwa na kwani kitokea komenta ikatokea mmoja hiyo ama sikadi hiyo romono to mheshimiwa to kwani kana kama hiyo karibu mheshimiwa baba minto bali minto yamule ategere ile chikwani chikatwa twali na sabali bagabuna kolenga yaikire igepindi togo tebania asitwarure asitole na asitowechia mwana ko ruoto so igepindi ekibono tumwata gete tumwaturangire tuna na kitokwebanga na ekere togo tebuna obomo bitukwene tukureira na ase katiba yaito katiba yenye na ninta kita kike na tinimira so ekere toko gamba kwa manda kuna ekere toko te homo jumbe ngasi ya yenki ekere toko liyo mu MCA nto ansa ko ba ngora busa usuwe chencha tutali buri binanga kitora nawe katiba daito article 1 katiba ya Kenya yegote all sovereign power under this constitution is delegated. Yes. Bajumbe bonsi into tubaye temire. Teliabo. All sovereign power belongs to the people of Kenya. Kenya yiga into 20 million people tokwe gambira. Ondeta iyo wada una your excellency musiki.
intuna tuikarasta iga into tokwigambira nuna tora decide wona iga bune bange yenguru tole sentorwa intwe a constitution na we got the first article, all sovereign power belongs to the people. Na toi karansta ega all sovereign power ya Nyaribari na Kisii county into na toi karansta na toi saina to kuigambira egento gioka ekogera twagenda se wochora nkeli na 250 million people ba Kenya ntokogera tuikaranse Nairobi tuikaranse nakugamba tuligenteka. Isn't that why they live? Therefore ekatiba yateba liba gatokogenda 20 amo tiga Kenya bawe into constituencies. Kile constituency etomo mujumbe kwa niaba ya abantu be constituency. So kere togo choro mujumbe into abanyetu amotebi na igwa gotogo toma Nairobi ochigo tokorera APC una toga netintwe kalina nayo ujo toretera kende ekiera none chibesa chiko bagwa bunge ne chito otwago tema ochigo tubagera on our behalf. So tubura ni mwale ngibuna na ibuno twasirerete kwa ni historia yake monde merali historia yake ya Kenya singi cha wiki tuwa sira tumanye kumanya wae turai gabono wanu etogos ekero musonga kogenda tukurwanira independent Kenya ndanjeire sika ba Kenya ba Africa mbanjeire utwara political party egotereke ukaba Kenya biwaoni anao utwara district parties kire district ya utware party ekere ai katoji kogenda independence ekamanya wanjeruna okay bona mara rosie national parties party asoete ndanga ni grupwa Kenya African National Union KANU eyiwe ya renge a coalition party ibiama bya chitamo bikarosie coalition group KANU abandi bakarora bisa kubinde bikarora buna onye KANU weye abange basoa KANU yenda bono na musio bayikuyo na bito bagere na bandi abandi bakarora buna abayigo bawo jutoingira na baro bagachamo bakarosia Kenya African Democratic Union KADU. So chikura chia independence kotoko genda chikura chia independence uchia buka lengo kubuli between KADU na KANU akurua alia ukamba Paul Joseph Ngei basi bitu na Jomo Kenyatta ne akarosie party ya African People's Party. Now kera tuwa soba na tuwa nyoli the independence 1963 Jomo Kenyatta akarora buna maybe enjirete era tuwa kwenda bia akarangiria Paul Joseph Ngei akamotebia kuna gochitu asibukomo utakobune party yao wasoe KANU ulia kabuna akasoa akamaji yaya na KANU isakwira na maega yake omujumbo itomo tangani onyali bali engima James Nyamweya was my father. Omugaka Jaramogi Oginga Odinga nali bakurwanira uhuru nale soeta gansa kuligire abamura bali basomire. Among them James Nyamweya kusomera uwakili akamuruhusu ofisi ya Attorney General akamuigurira ofisi akamotebia igoro ofisi Kisumu ofisi uwakili. My uncle guy ambassador
na arakore tubwakiri obwa tumumurumu abaroro obisi y'ubwakiri lakini jera mugi ngotinga tali kumulibina n'ubwakiri ay kumulibina naye wasomera machiko inchuto bwate sikolika ekatiba ya KANU ne katiba ya Kenya naline nachietera kaligia mwako ndo musaire nurenge kurukumwai Kibaki kurumakerere injumubwatira nimuturikire ekatiba ini historia yitu y'abanyarwanda tudete kuyibeka na runejite so KANU igaswa gusia kurwa igausi mbare obayengi bae emeto ko yeso ikurwa KADU. Now the meaning of KADU batagete again to carry group majini na KANU at that time we are ganitie ubuhambi buri centralized. Therefore ekero muhaka Jomo Kenyatta arusiri APP akaisoi KANU. The next thing arocha okora agateba buna bono kutwali bya mebye bingiga tuligokonya akarangiria bakadu KADU yabwate president owo ali kurukwa Ronald Gideon Ngala haya oyo olenge mu chairman yaro was Daniel Toroitich Arap Moi. Yes. Haya na babwate vice chairman go Masinde Muliro. Ngota ande monde mereli why I'm saying these things. Ngala ngaiso wale. Kilifi 1. Moi ngaiso Baringo Rift Valley. Muliro ngaiso Bungoma Western. Moto mungu adege. KANU abwate Kenyatta kurwa Odinga kurwa Nyanza. Mboya ulenge seke general Nyanza Nairobi. So that the coalition ya KANU will abwate ebisa kugete. A coalition ya KADU abwate ebisa kugete. Now, togo chagusija ito at independence ekeretwano tebono ebirogo 6 ebirogo twa abwate byagusi kwa Kitutu West, Kitutu East, Nyaribari, Majoge Basi, Wanjari South Mugirango, Mugirango West, yes, tukatuara nomo senator yomo, wengi John Kibaso. Now, amanayo tukugamba murane uburai. So, ekere tuage na bono bunge ya chire, tukatuana tukwato mo senator yomo kusiyengima. Na abajumbe balenge, is it 6 or 7? Ekere senate yekubunua gekabaya tigabona senate trakore tamu yaye tigo mu aba senate baiwe kirogo hence tukaja konyora burabu North Mugirango na burabu ekaewa Kibaso. Yeah, I'm saying I'm coming to it. Namuya nachita akatoro bunge lakini omwali oye agachaka bekwa na Moi as chairman ya electoral boundaries. Yes, ekeraba chairman ya electoral boundaries ekababu na Nyaribari nkomenda tole birugo. The first one ya tebeten kilibina aba Machoge na aba Basi tigabayewe their own constituencies. Abagirango n'abanchari n'abarabutiga baiwe their own. Abanyaribari kana arenge na inje
Mbwatu muyo Digambeke, Nyaribari Masaba, Nyaribari Chachi. Because the whole matter becomes to numbers and representation. Ekero na ababunge na nje na ababunge. A committee yechi boundaries ntua igambete. Tokebori yaboseka baburi. Agane kaburi President Kibaki. Burabu tubate tukukwa North Mugrango stroke Burabu. You know it can be West Mugrango stroke Burabu. It can be Kitutu Masaba stroke Burabu. It can be Nyaribari Masaba stroke Burabu. It can be Sotik stroke Burabu. Akawoda kwa nini? Hata sisi ndio tunasema why can't we have Burabu on our own? Fahamu hata mpewe hiyo. Lakini nkamawodi ga naende kama yetu si sana. Itobu hata sakuru kwa Kisii municipality. Mheshimiwa Manyanya, I want to answer you this one. Nkamawodi ga nabajumbe bonsi ba onye tuanchire kwa Burabu a constituency on its own asenge jebu hata bantu abagusibonsi. Why can't we give Kiti municipality Nerebe constituency on its own? If we are telling you to water, about Sions Navanto Bandi to Antrana. Lakini, unfortunately, in Tuabanyene, Kakana, whatever, if in a Kisii town, and if you've got Kisii as a constituency, you will in effect have had now 3 MPs. Now, the point I want to make as to a constitution ya Kenya, igeruete birogo 6. Ekerogo mkeregia president. Mere muya egeri described as a constitution. Mu president ni gutara chawo kole mere muya MCA. Na kole yo mujumbe. Na kole ya women rep. Aye murani manyire. Aya. Ntobuade kerogo kendi kia governor. Na kerogo kigeto yegote ba maganaye. Spelled out in the constitution. Very distinct. Ntobuade kerogo kia senator. Na kerogo kige maganaye ali ikire. Ntobuade kerogo kia women rep. Ona mna igani gene ko uri kerogo kia women rep. Why? Because in Kemanyiremna it is for women for now. Ntobuade kerogo kia member of parliament. Very distinct. It is different sana kurua sawa bonsi. The point I'm making is this: every logo beyond 6 could be quite independent. Lakini ekigego to chanda bono togo cha kumnyoki togo say no evidero is that our bakare ko ligibo president think una kanga naitwe oyo MCA una wita mu bwatisi. Lakini como bwatisi ndaji okara mbere monero. Does MCA have anything to do with the president? The president. So, going forward, if I talk about I know MCA, we can move out and a women, we can move out and a senator, we can move out and a president to find out what you're. It wouldn't make any sense. Why not go to MCA? In Germany, they got Kumbu in the Chandera. So why does my party have to be a party president? So into all sovereign power, we can answer. And what I would recommend is into Nabali or see a council get late. I cannot wire
chikura chigoika ntuo banyana to ikaransa to tebe ayo tegeto go MCA o chore patigete useye na utora ko esingi na tu ateba aya ayo tegeto go jumbe igasha oto to na Nairobi yekali ni aya na utora ko no ndo ukale iriende aya yo ukubodia banyana president hata cha sabitikure jaya talije kumosabira ya dini chobane ya president mbara wende sabiru kujumbe bwana oboye gotebere kwakirisha abanyarwanda so a problem ya ito tusuko yegera ngiribuna utokagerete usitoirete nabanda batogochora nabo ne togoto anything ende nkeyo mujuma gokwa ila shomwete noko enda ukora representation legislation na kutenja na kulinda oversight serikali kene ngiyo ni nakamene to itania na chibeza chonsi cha Kenya ujikubugirwa bunge so no ne project idokora igikukurirwa ari bunge igotali na woji kuna wikange na president bawoji konga nayo kurwa so amangana ya toko seri buga bona ngolire coalition cha tsoire Kenya bona China Curiosity. I was doing it on behalf of President Mwai Kibaki and PNU. I remember Mugaka Nyachai came to that committee as now 25. I can tell you Karansa, Nera Tevetuna, Jegusi, Ntigere, Tonchanusi area, Nato. Abandi nabarabu baluya banda baba tabana 94 Kenya tutigire 90 Western tonji bina togoje toko ntwale dera baju aya aba ikolo nabarabu guru wali batana tubuate DP tubuate ki nantu tutigire alia tonji umugaka yutagito ku president twese twangire ko kwadu karose coalition one for the president ebirugo byabajumbe tubateba banene okay, the song that we talk. So my recommendation is now, legal, they are going to be coalitions. When a born I get again the chorus, you can see President thing I saw. I speak of National Assembly. Western where? Ngom. Na dropping commander. Na yatro. Nayator, Senator, speak of Senator Naiso, believe. Natural Mutugungana. Yes. On a moral gene, can you therefore not see a coalition Yakadu, the Rossi? And can you not see Abani Bagan, the coalition Yakan? I will see. So, I can talk again. I what did I be MCA to Angle talk about? Being to Angle talk about. I can do it go again. No, you I will into a Bolivina, Aria, coalition, it told you was so. 92 that so which we work in whatever. But then in 12 the 40 people, now to I never June to go to Motia, Waria. We talk to Mogoitera for the people, but we can say coalition is try to arrive. Lakini, I don't think I go to Kukania. To answer Gumilokania, or come a young to the president, so like you can. Lakini could not take Gunu, dress to Ikaran, someone for Guna. Okay. As have a bag of wood. Murato, very clear. Ever, this second Kumanatore. We have another day. If I get the grab at the Rabu, the dog and you spawn of the hotel. I can have a chin coming. Oh my God, education in Yamaroja Sakura. Mora Sakura. You don't make Kora Sakina, I don't get to your commission neck and then to assault me the Villa. Can you marry Moroja? Or was you going to arrive a commander in Sa?
epati ya ine nyumba ya ino terwayo nyumba ya ino nataka watebya lingane limo endagera sobonge bali morne nchara mo kumia kuragera more ane kuragera more mutte. Number 2 ya sawo to ko sawo muya ama tuko konye mpure yegotwa abanyari bari mwana mpure uko cyakagenda kokora toro mukutano oyo minto post mairura koruma simba umu MC masimba usabire libaga oyo minto Daniel Mandoku koruma saba otomiro monto ayo kaiga ngai monto ya tomare toko ali baga chinga kiabana chimoika oyo minto kengo nyambane go charenge nero sabire libaga oyo minto debut governor Richo Bebo is on the way coming. Yabo to mkutana ali akiskuru atari akmare merelie go chara bakwani na nato mertega toro to batebya muri ko banchara chinyo mbajita akwana ko bando yo moyo mita ekeyemo tore merani bona nya bane mwakwana abane bara kwana ayeko wole ono ninje MC ga iro kotigen kwane haya omo nyakoni omate oyoro ayomo tuwanega piamono omo nyamoyo mate omo nyamoyo smate chunoga smate chuga ite ya mayoka kunoro mwari 1 minute piamono master of ceremony chemuna mwaigwa ngoro kutono smati ko chache egente kemo mwakwanira mange muda kundabera nkwani ndire tofauti yake asoko nyolia bagambi ke garambara abagambi ba minto eforum gwenye kono yambulire sana anda mwapi abanta bange ga imba manyete eforum weye egente kemo kiagera kenchande tero tintigamba boliriga imura chumonyo liba gamoiraneli enya gitari nere yarenge kore tugali nyusia korokuna Center of Excellence ya cancer Manchester University karua tiganda kwane karua 200 billion toga tebu ega tebu sovereign abumweigwa abovamente yamono nakolireba point nere yuka okay ekina akolire tigabano tocho abomo bwanyali bali forum kono etobolete etwa obomo abantu ba organize tina abantu ordinary mwana siasa talingo abandi ba supported yape ili akabere abagaka emwarangire tigu ekiagera bigoti mbiri go etania umutu mukanye nyomba nabo murabake ekero mwaro libachira stray mugaka no bate jukumu yo kana mwaonga ki ayemomura karairana naye mwane karanyigwero mnakwa kanyigwere ire korukale igere tunyali bo contain yali bali mna yale amanga akwaniru lakini eganga yatoletaga nara yina ki to kora kurwa ekerumo to igwana nirayo next round mwanche abanyali bali masambara togende forum wende nyali bali masaba aida batotebyege wanje kya masimba oseibacho tina kolera abo chinsa moja ukwana moto elibageli moto tebi aitoko umirana ndiyamano sana naga ni tu wanega munya moyo ya rogoro muyamano abantu ikatwa rachinsa mna chikoenda tindai tukwana mange because in reality tu arosini
egendo njenare goteba ritang'ani ndarakora kende no goteba naki emetwe yache tamo ekainyore egento eke in fact tiga tobae amasikani ingina kwanera ibo narora riri mwacho batanga ngochora tole abantu abange kururi asimole gabatanga abaisimigu no bara asif abaisimigu mbalengeredi about this thing abayembaro ababaro balengeredi bagikibierebe wono mutai to tanga moto kubaketege tolengeringana abaisimigu balengejenale kamemo. What I mean is bigato tige dochole abaisimigu babo como nimani abo abantu bonse bagorwa koreki achorwe egento kende kyakabere nche nona arenge na agite no ene chikura cha 1963. There is no time nanya ko romo nyali bali atari yani permanent secretary emo minister tochamo okorege ndombu yamano obere mwenge biyamano togende omumubea oyo moma ate oyo maruguru teke yo mayokaiga biyamano asiribaga komiti yabangeta manganaya order tafadhali order abantu baminto mwesi biyamole biyamano nge twaja koligio obomo twaja koligimbora obo engati bwasirete n'entambake engati yasirete entambe egento kero abantu ababangete bone egento tokora ogochora kuri bateba igeto boba ogochora kuri egokoba use bari babangete buna twacharera nahandi nyali bali masaba bagende bali gegegwana bacho abantu babuche tumanye gocha gochora ekero twarangiri gocha twiranire biyamano ikwana yaone biyamano eyo minto basega biyamano master of ceremony biyamano abanyali bali baminto koruruguru paka mahate igatwa kero monene nyasaye nga biyamano asogo tago kuumera no kukwa mwana lero nabeire tinga kitintambe kurwa bagaka baito bagambete nande baraire abanyana ariye sebakaraire bakare batebanga abantu bali bano twatige tari mbiye bakare aitu twabatore moyo twene gusabanga kisokoro ne chikoro tutakotorare abuya amara embodi orengo koruri tangani onyare koboro bono twaigire engakiye bono igongo akera bali bapangito mupango yo omweshimiwa rejo ko communicate tu aringe na heronte bigwes tu aikire asenge tona atiete iskare bono abanyali bali bamito twasiri omwerekeo lakini rende onye twasiri omwerekeo bali tole moyo ntokonyoreka bisha bono tigatonyoreka bisha atatiga egento twakora abantu bamito iga muna tole nyali bali yabeire ngakitotanya konyorana ekiagera bali bali maate nyorendo mumubea abea batu bali rogoro baro paka abandi bagamba nga kansula masega na nje kansula masega nje na agambo municipal na masego ya kagamba Keroka Town Council igo bono egete ke neke tukugukumi ntemuno mwana siasa na agambite nonya na arweto tinanya gutama kurwese abantu nonya na achito kabugwa to basa gutama kurwese omo chando yo igo chagochija karawa gaka waito nya mweyarara omugako manga karara nya chakara tugasire rumwerekeo gaki ekara twasire rumwerekeo yo bona baraji abandi bachigoja bakuburikura babera ari na igo ekare kunu yabugire na rero chikura nchikare ari bakomonyoka goja bacha kuburikura
chikura chikoera batama paka batie gotorete nyumba yeme kubu abarabu batie gosoa nyumba ikiera bano ngakimutangira ngeringa abarabu ngayeri ase nyumba itanara nara gaki emweba enyumba nera mwebe nene sana ikarasete ekobagenya mayanya libali chache ngombe yeitoeli toitetense ekorokusitie nero kunyebaga nero komanyume nekorangeria bakungu baito abamama obasuma botigaria otwaka kitege tiko kumiko tikoriere naro mwezi migo yogo wako kitege tata ogo tyane rumuno mwisinga aye onkota 2027 ndio tutaonana. Okay, sasa 27 umepata mandugu zako. Ami tawa ni aliba ndio wangu sasa. Tusabiri gaki ayatua korete gaki tusabere na bangira baito abababa abana bonsipi gaki yange ojoke gaki tadibo igona limu atokonya oroje nchigotara arigoso ezeko na koni noena maberane ncheko modi kungomwe ngaye masega ngaye seino ngada liba dalibali ilune tinyani ntwerwa matego ako mosigoro na pa kai amito ituko no ane limo ndiyo tane gukwana siasa dituke limo kagenda karara tani wekiaria matukane igaba baka wao bichake ko batete baka batu makabodi ngomoto yo muntu kiyo igona lidio kana arote na arua na kan lakini siasa kera lituko tokonya lakini rende abanyalibe amini bamuntu igatawe gente kamo atebani moto basemi ko rogoro mwamonya abazumbe tora chore rogoro na maate ntoko batemina kenda mubrata nenyali bali mole tebinto wana rende ko katolike ke ntoko kanga pageni powers tobege nte kamo na kitoko ende kupagoni nyore tuale ngetobe gente kamo tuale ngota biruto bono ngatu gate chikura 180,000 tomo tabi to take tokora toko gen e karutura mo toko gen aya de na banga naigo ege to kiale re ke tu ataka gato ke buatere magoko gurutira to era yo mitokibeti tena gocha alibonsi abantu alibonsi baru ki donation chawe mheshimiwa Kenani bariko kuanza tabatendeka mbaliyerelie umanye ngomonye goyo yo mtorecho tena gota oyo minto unga kinjocha bali mwansi mwache temarute mwawe toka bakuma mheshimiwa kinjocha egere mheshimiwa mchieka kinjocha egere morra tibanto bange abantu akega baruete bagateba ngamunywa amache nandi bagende ko borro go abane limba soma kire muntu naruete lakini naratenga ndarabatene niterboigo yamba tene bonse nabale ngaba kwebijo mtongara karibu sana bali bonse baruete okoboko kwabo go chaga inganda tumotene mo barengane timu enke yaba taba sininigo bali bantu bange na musina onda na itumo ngake bija akanzo kwana editire ko bawo kwani ngonya kete mo honja abana bacho bagere mo yegomba noyo mitede bitigabana ikirare gocha nere ngo ikara ani ko bakwani yale iwe group ne abantaba kaiga eliyeto ko kwana kurwani yo chaiga tokore tinde to kwana mangana itari ko koranja Nyamuyanya kundi kwa niaba ya mheshimiwa Manduku iyo sabari bagotanya na weka. Asante sana. Agency msirike ngoro kukuru nyale bana sawa. Jamba kwaniga nje lietali anekoro kwa mheshimiwa Charles Ngara no limwate rugo lenge Cliff yali ninje bale goteba biemono Dr. Engineer James Makori Magoka urubara tonsa mate nyirba chache uri mukora igukuro gakurwegesa abika birwa kachisenye
Francis Micheka magere matundurana kwa nalina abugandira abanyalwali muri mimoleo abakwalira byamole David Otundo ibino iwode ibino wa abantu baito banyalwali waire mwensi egentokere tuwe bako batebya gatwaringe committee una ngwara ngeli uga atwara okorera fete tukarora tukorendega no gendenga okorera abantu baminto civic education kaindi gokorwa some babiri batatu rodi ondaso batatu then we can change Nyaribari nje Philip Kegengo konyama gwesi die nje ngobole wetu wa Nyaribari cha chambiamo wale byana ande ndije tena niko ukeno nduso ubaracho Nyaribari chacha Nyaribari ngwirire changoro ku Dr. Ndima George ndiko golgero ko Nyaribari chacha lakini nde muntu buhanjite abantu abamo na inde maybe no toto ali bagama gatukwa ngendo gato ikwana bone ekabna aligereirie muna twate nagaiga na nyorenga tubwate generational gap abagaka banembaro amurambari bari bagotumina kabisa batayo. I hope mnamwata ba mheshimiwa the next meeting we need to have the youth a part of this agenda, otherwise soka ndoka endaiga emwe kamweno gabu mubwa tinguru chinguru chiko babora amangana tore uko na kodreke asirire nande gyakaberere keiga bosa kurire dibuya amangana tokona uko na gaiga twaja tebiru botambe but they are twanyorenga ngaye muri akodeke yanse kutwera egento tobendo korogo chimotwe tajiko yakwana no gukoreraga. Numbers make a lot of meaning. Chinambe toko nyora ekari chiburi jora kikubwatu. So that ekari chinambe tuwa nyoro mawatawalinga, what do we do with our numbers? Kari toko wanja chinamba chiachile uchialia tomna wansa kumneke eto kumne kuruma ganto wekera. Lakini more essentially na inde egento nale kote bi regional team ya oneriga intwe to rule as professionals. We must start retracing na Nyaribari asirete. On the places muwato montore professional inche nkoro ku Dr. Ndima na batebia yongo so Mikisi University. We have looked at how Nyaribari is disadvantaged. Na inde karankuligere lyando motenelwa balimba university in Kisi ekarankuligere buya. Tokoli chinamba che Nyaribari chache nchiyo. Eka tokoli chinamba ku rusiko gali chabareke echiro. None katoko karansa tokambenga ki muna boro kye kuru Nyaribari ko banyaribari na itule amataratari osako wenda buna bono mwochi go nkwana kyaro n'abantu bangu kuambera osako wenda bugira ngo mono gaiga egero koranga linga abagira ngo njumo karanse yokonyora up to about 30-40 lakini kato korangeli abanyaribari boka okonyora yo maguru bogeka asenkuru abo tamba njibweka ndororo kwanyoro kubweka masimba kwanyoro nde etora abantu kose 5 kwendele university nga yere ali Nyaribari bono turanga wito munwe mbakaga igaboka boka amba mandega no alega ntora ibeka namo tumenya kitoko lya mandega ratokoleki tukonyera abana batokoso mategali unless tutware a succession plan. There is no way baragende nakukona wita nagaiga ige minute nga bagambia mwa kongira kaiga mutu wale succession plan nanje karango je buna andi mandabu atibesa mantigera waso ndalwa na endo sera uko mosinywa monyenye. I had it work one. I was very happy but sera because we are finishing our generation as saying jogoraki wana njengo jangu tumuta mbona ki njengoro ku Dr. Ndima na yogo toruya na ndi ebisongo byako na ukwana gaiga umuntu ko twale besa. That is why tokogenda twanyoro tokugo mochere olikire government of Kenya. That is why the other day tuaro kumu kutano na nyubwati gocha abanda mwensipi mwata tunga makunguru nga wacha makunguru wafanye kazi lakini hati kerega sirona tabanda ki wacha na mimi kuya kati ya makunguru lakini muna tokuruga togende ngendo kunga ogosemye kiri kenyoro muna bone kenyoro kiane we have started nduri gukwanira tokurega
onye tobwate ebinyoro buna wono nchono mogeka yonda takwa ndo tamba kransia abantu botamba tukwanira mangana alia otamba tuigwane tumana kwa gada nyaura tumana kwa enda wapi so that we have a formidable force. Otherwise tena kwanira toka ndokora ekoli anelinga kokwirina gujinka asimorwete chinyombe tumna mwachi choka nenu imora na nyombe ya ino mwanzo kubura ninga ngaye mbere yakore theki nkitogo cha gukora out of this. You go in December mutinyo igantu ba de gruna otamba declaration. You are invited to talk, invite na ndugu joto kore vete to basa gote na ndugu sadike nyoro so that to answer roro kidogo kidogo tokore we grow egere ntuma because to ko nya baga ka biga sa kore denko mbuya mono. Asante ketwa mwali baga kwa nego wakana ko chinko obate bili James Untiri Kenani. Tiri mnagitari. Kina wonu mnagitari ya sama somo. Yona bonde Dr. James Untiri Kenani. Abakwa ningu ya more. Nere ben mogaka. Nere mwaro okunomo indi akamaruka dikunguru. Dikunguru chami ndongu ya more. Ose mwaro kuti kunguru mo goitaba. Ekoromo itabire bono. Tumanya ko nore ndira yoko masali. Ekiagara na teba iga. Ya ikira abanyari bali bono. Sekwa iro monte suti yao okiere iroboko. Ekoroko ngesabira ni kubak na magoso wakora. Ekira kina batei bone suti ino. Abanyari bali bono tikatunyira ni goitenga. Tuanjira ni boigo. Kuira ni esuti ye nka igere very easy. Buna to kurwa mwacha iga. Tu ate beta baga kamuracha to gambe buna tu agambire iga. To kurwa to chiko gamba chinyomba cheito. Umuchando to bwate nyari bari go anse kuru nyomba. No bolimo. Ekoro mu murori yago tago sera mando kibako mnoka sale. Mbando ki n'abandi n'abana n'abasaye bake etweko ratwata bagaka iga tukwane mokurwa mogenda mugambe kuri nyumba toko gamba kuri nyumba toitiro muchando yo iga ekyo mweryo muna tokurwa abantu baminta abanyari bali togenda tosema ni na kitoko bwate bituo bito bikorwa polling station ekoromo india goja go sera abantu iskaiga ni numore asi polling station mumma eta abantu barabi baraba ki kene polling station tosema ni abantu baito asogo kole mekutane meke otebya abantu inaki gotigo serwa ya tosema ni na kitoko empawa abantu baito koruinga iga abantu besa ko empowered ebago tirabati gotigo serwa no bolimo na kwana genda byanga saba sen. Thank you so much. Biamano sara minto biamole renche recho tu na banane kale hoda de kwa na linga ne limolioka terios ke ucha kegeke ekero toko ba positive toko gesugo chibosio bara babo linga chensi mbaiyo lakini the reason why tuaruma pema when you are not here that what abanga tukora angilia bagaka na put the heads of the house to babolinga atuona toko kora batoto hivi sawa karaki asaba kutoira. So I believe that taking us to the next level. Having said that, onde tote abanga njiro mongina umwana siasa ukora likichikura desana chayo te kulikichikura jena yako na muntu kondwani. I can tell you that grama akurwana kwa mangana. I'm talking about physical. Okurwana ogwe chikofi chicha physical. No kramwa mangana taiyo. On this time it is unfortunate ngomobungo ito okise oyo ami nyari bari chache na kabeza tabantu ojukanda bakurama mangana machafu paka naona ayo kumingati naona reverend you can bear witness. You have seen. Na nyabantu bate yantu tete ko goita mwasenge chongo ngote bango mubungo ito musongo gaboli bono ngyali ngomwe gwete liswali eri ikaba tenya ni no wanja gangitu
mwate ya wandeke gusinga kuruba koro bangina mbanya goitwa noyo komenya boko noyo ngamo noyo ngisole igobono nyomondo tire seito tigakoleki tigabura tiama chikakoleki ale seito atosike nanda sike culture yaito balimo ko support mo beange mo saomi for the time tomo ate kerogo. We can only respect him if he can also respect us. Munaba Nyaribali and asike culture ito. Thank you so much. Be blessed. Ora mnatokoska iga tuende mbele. Komora antega akina no mondo kugwa sekendi girls. To kuguchi asemo. Am to kuguchi maiga. Fall forward if you fall. But we are going to succeed. Thank you very much. Yamono. Asama lieta rukasio ngaki literally chairman ni yo mkutano yo yani kwende toka ndio tona ina na tunaomba Mungu tuwalengo succeed yole tu amangana ya yuko andone nchenko moroka ile ndoroka nga tenant emenyete nyumba yo monto lakini ugotugambire tenant ine kyoga yesu mweto bongana ke tenant ugotugambire because jenzi ya kitu kulikia saminyete akakora keke bakanyora ngagambira nyumba y'umuntu point irega igenda bakaba mito tiko umuntu agenda bere n'icyo sia lakini ato expect n'abanyarwanda tikatolia mboga no ekindi cy'urari lakini umuntu yatosiki asitoko yenda gukia tuateba nga tikatora umera na leaders na tumera no opinion leaders once we tomo yikomera na with the electorate again to telling we leaders this they we tuakora ngeke tuachele buyamono tingu atia mange buyamono swali mwata kompeka. Asante sana. Abanyarwanda bamintona abakwaniri bwaire byamwensi chare dio nyonkankoro kwa enatomwa no mwana ino ko kuchoere okengo nyambane igante byandonsi moko banga no ale mobomba yaino yamono. Asante kote mwara kane komine ingwe yamono. Abanyarwanda baminto ko rumasongo bakaikoronga simwabeta tigamba kwana bwaire buya amarieta ne nto sontire ayo na tumwa no mwesimi wa pen momany uyo ko lyo borai kwa jali bali masaba nere na ntuma ngikira nienga kira baba ko le kanitie amangana na biemono na ale na ime biemono sa Makolegete biemono kekusinaga ko haya oda tuegwana mwasa kama wakore mwasa chosho kekusinaga ko mwake wana bago tantana tigamba kwane na hande mara ko yabona ngaboire bia abanyari bali boire bia yamono nchasa maleta ngoro ku Joshua nyakoni iwondo yo jakinya bengi ngakoro kigatiga ko senyanko niona tenendrega iga na hande buna omo secretary olenge bekyombeke dada kwalete team eliara moyegoyo ekogera moikaranstega igarero mo tiko baleta mo barole bali bale kuna komboli na ngo kabugata bono moyegoyo oronda temboro ke abantu bali babarangerete inchigoche abantu bali barangeri abageni aba kimwe karanse motere nega iga elinde muri go kwana echibito joka to gwa kuga asengenje chinsa encho encho eke esako bien esa limache enchuga esa limache yenera ya hasta koma nanga abanyali bali twachairu bobe otukuramwa esa limache nere yebe gata kobi ekagera toka ikaransa tokansa koteba abono bwiko munyali bali achamo egrupu yenera yarangere jomo kutano oyo mwempita yo ga morocho mwempia moroche province ende wansiga cuando la vale ordinary like this nande omondo tali na intuga iga no mo deputy speaker amini deputy governor na njirare gocha kwanza roneke toro kia ya to meten chenga bugoleti iwa no arama na intue enere team yara eto mo yegoyo tugakonywa na abange bayino na bali mu karanstega iga na abantu bali barure egetoro kia bogai biamono
ikaransa egento gende gekobwati nimaete ng'a chinse chibono abagaka mwansire kwebori ng'a kibonere nane ninche internet yafe eyu yendagera gochimoinari endagera yabeire tibagendere kobangagaye togokora kurugaiga na mukana moragere ona ni mora decide nga otokoragera tobana kogendera goso tokoitalio gatokore toragera ni togenda na kitogokora otogokora tokoragera tosoka tali boyo biamono. So we have like another 30 minutes tokore biamono abangana italia memoroje na isiro kokora mangana ya bangete intete soma bato eteke tora ndako manyangi yegitu teboyo oma ite transparency ona na bridge Rachel Tundo 50,000 ona na Kipeti 20,000 ona na Wilfred Bosire 10,000 ona na Kenyon Duso 2,000 ona na David Tundo Aspari Nyibeno 2,000 Richard Nyawachi 5,000 Honorable Charles Nyagaka aspiring Birongo 2,000 Honorable Richard Mohindi former MP Nyaribari Masaba 15,000 Honorable Michieka aspiring Baracho 20,000 Honorable James Kenani 50,000 Siringi 1,500 Honorable Ngaki former mayor 5,000 Honorable Steve Orina aspiring MCA Keumbu 5,000 Deputy His Excellency Deputy Richard Obebo 100,000 Honorable Richard Tongi former MP Nyaribari Chache 10,000 Honorable Pen Mugaka aspiring Nyaribari Chache 50,000 Honorable Choi Okengo Nyambane aspiring Nyaribari Chache MP 20,000 Honorable Engineer Magoka aspiring Nyaribari Chache 10,000 professionals directors professionals team ya professionals yatu mera 5,000 Honorable Daniel Manduku from Nyaribari Masaba 20,000 Konda to soma to manya moba ikinga biya babwate okugania au mubagendere. Honorable Ben Momani Abuya okulio wa MP Nyaribari Masaba 10,000 chekire boniga otomira boni yanga moko matebia ingona abande maroro mayete barwete chira no mon Charles Singala oli tenena Charles Singala kurubiro ngone otasombuya tenena mate 2,000 Mbeya mwana mheshimiwa Ngara Kurubirongo mheshimiwa mwenye tata wetuwera kido atawinga udogo chayo kanene ande mbamba Abanyarwanda bamintegera somwa none natitwete none shiringi igona nyorete message kuri wasimutwaje mintorecho notakeire a meeting y'abanyarwanda village park none gonte binde tekere ndiye mugiye soda tantebeti noara namwara kirugusa neki nanja abantu bamintonya maji nakiboko materia biya mono sana evento wate chairman yaba MCA bali sitting yali chache uyokoro kwa omwashimwa Ibrahim Ngubo anento kwa omwashimiwa Matara o representative by MCA banyali bali Masaba. They say the two say that the ones who are going to deal na bana siasa aba inde bale tege toru kiabo bono nani wetani machikai. That is why I didn't reach omwashimiwa onyenye nyabere ngomo igura maganayo aba MCA bachorire bae turibaga baacha boss bakaba invited nane ni manye tege message banyo arta boss pi ili yanko invite aba MCA go aba gandu go chagaiga igonye invited na umoko manyengi mwango bana lakini baba invited all of them and I'm hoping watch sabale amana David Gavana karawot daktari Ndima tenena just who as professionals ya soma it is not professionals igaru na Dr. Ndima thank you
very much. Biamono so gombeka biamono. Akimoko matebia. Wano ko te mane ko tore, o te dara ngere, ko ko to ko ro choru ya to kore. Professionals in command. Professionals in Balegaiga. Directors wetu na hawa regaiga. Wecha. Asemore former directors na current directors moregaiga. Reche ko atore chermanja so kwane. Tenko professionals ni ngana jokora tamako yandre. Kwale ngwa nchanga or directors wali bali current garate nango. Director former. Na wale Crisantos Mwindi nchuboja matuka ya mwako bicha. Nchuboja matuka ya kwa na mali tanto mama manya bande bono mwacho letu. Esimi ya chira igana ande yende. Chibase ekyo. Na tumeirwe omwana ito donya Doris Abori igabwa tumuyiga kirelio limwe igwa siku 16. Obole iraba kaka ba minta mache asiringi 5,000. Nakimoda. Mwana ndaliomuya. Ewa mbekire simiga. Tamanyete nere. Lakini naba kaka balenga nere najara ngiria bangina. Kenya sawa basingira. Nakimoda tema. Na ale tikabatebiga. Ekyo kugendera kere ko batoye tariki to konyara abantu bonse abangina bagaka. Kote batoye tariki kantu awe proposal. Munyi anje usimunyekane usimunye change. Directors na obarega igamo gwanja. Professional jamare tanko na directors. Bakwa na kangana kama iga tuko. Biyawa kali baga. Najide bono no magako mane sana. Asa baba ko na stiomo muyige yo monene. Wakole to mugusi amo. Intubuna balemi. Abara ibabalemi. Na buto gwata makomo. Igole ne bana ka tuansire iga. Indojo kwanye katogochi. Ike ekitojo kwanye ka tipara chaito. Ejire chimbe, echaya ito, gechandegete. Abarayo. Moko choro. Tuwaterane. Tokonyo molemi. Ekiagera umolemi ninja ko ni room director. Echaya de ko le Mombasa. Igoli ya sinyire. Lakini ka toa bwaterane no tuansire ka mogusi tokonyane. Otherwise, yamana sayos Samuel Perimoranga, Kulwa Ibereson, Igolende, Ide Lomogoko, Biabana Sons. Miyamano Samuel Crisantos Mwindi, Sauriejisa, Miyamano sana, ikenakiko nyatuaga nyetu. Yani moto bwatesi, mubwatesi abalimi byombe binde byonsi, abaraki baraba baja tubwaterane, kipara kirosibu, liwo liribe ruwane ruwali bunge, nabo echaye kubwena. Miyamano Igange chairman atokole. Miyamano Samarieta Richard Yovino Yawachi. Mo director Central Zone na chairman ya Jamukama na Lianyama. Munga abanyali bali mu manyete. To badi factory bere chok. Jamukama na Lianyama. Lianyama mu gero mostuni. Na yano koye chai ko Mombasa ne problem. Leaders para arabale gaiga kunyali bali aba MP na aba MCA chipara chiringa muchiroche ngabone twete isana ibi. Ba chai te kuyukulia na muamu eri Mombasa. Chigali chiri na njiwa. Igo I think ngabanyali bali ukatora inkareli yagere chai is the only kaskilo. Tubwate iga Kelio konyora chiweza kilomotia. Igo tigatokoromokia ubwatane amagana yare. Asante sana. Omo director chairman to 5,000 ngimogoteba. Yamani awachi asante sana. Wonta takogenda bwangu tokore nara arts secretary. Yo mtondi munga yare. Yo mtondi mo atenere profession ya barimu fraternity ari present ya barimu. Akwana kana kama iga. Agere ukiwaje taba to semi. Biyamana sana ase libaga itukolyala rona ya DFS ya Nyalibali ande mwakora tabia the initiators mukarusie boundary ya Chache na Masaba. Next time mwakara to komera na eto kurangirania muno mu Nyalibali. I want to say this. All is not lost.
kende ngi ya baleki and what this time is the best kiagira ntwanya konyora mukutano uno kwa niaba ya walimu umolikia olitaete senior na senior ndembalega asokorwa basemi boisaine na atene ni abalimu na ne mwara abalimu na abange bara na nje nintagete gusegete ngendo kerie chateba leche gwatebe to gutara monyo to gwa to guchararia akyo mondo unanje no motambe iga na to gutinko guchiari ngike kero mondo na bwa to gutambe bwai tutumio gutambo bwo mpaka tuikararia toike moto. I'm making an appeal kero mochi gosetigande baseme chikomi omwali munakoreteki aro o maana utobolu kere mechi tobeke mechi komi omwali munaro na inje ninje ntumye chinguru cyane yarango bayigerande mbate bibaire message ya sabantu baitu banyali bari bose ande kuna to kwana iga bari mumbara murawe bono by end of this year abari munyali bari ngo ikatole 1200. That is our target mwaka shemu na bako bari already tuachira amabuna abanyali bari buna abari naende atenda tubwate niga initiators bare tata yogo twaro so tigamba kanelia maya tutwaro bomo abara ibami nto bali bana ati tenarende baje bangite yo bali bakabire nati nchugocha yone biche ya moiga mumanyenga nati is here and is supporting abara ibaito banati machia mo vice chairman ukabeire umasaba na kwa nosoka abange to thank you so much ana abange to nyono yo masaba okoro kwal bationko nere nante binsabeli baga na bayenda bwake yomoroje the teacher leadership moekorete moira internal bationdimu umo executive secretary nat Kisii Central na ando mo secretary o Kisii County asenat elieta lioka deposha mbiyamo na seiba mintongo aire ya ekero monda kwereirwe ingoko kinyomba mintongo igweta mangana ekero monda kwereirwe ingoko sa nyomba mintoma abano ekera bantu babekire getono ingoko terekera bantu egetono babeke chingole moigweta ona mangana oyo marube Nicholas omopisi okeumbuga igase mole mbwana mole karibu sana bila mole mwe tomi jamaya yo kabero omopisi Mosa suru nunga na kwa na kalambia mama Mesha Kowonyo former executive secretary Masaba now you hold Chikurachia Masaba ward twice Suga Orare former chairman Masaba branch Joshua Masaka na Kabaire secretary ya Kiogoro division. Pia mwana sana asili baga kwa niaba ya walimu tunashukuru this initiative. Thank you so much. Pia mono yo mentari party. Buango yako atuwasira ukora mate ngukora tore. Igona atigari gente siri to ukora agar tumai chaga ukora. Ukora tore buango tikora agar. Igonta kete welfare ya Kisii County oyo minto Kennedy. Magutu. Aba kori emere mubonsi banyali bali janye na masaba oyinero batenete ase welfare yabo takubali present kana kamoyo jema gutukana lingoruka kuba botondo yundi mo director ECD education Kisii County karango etali mwalimu nkanyora ababaleke buteiga ngaso ayabe bintu bere bwabwango nambe yemo Igonde chairman ya county workers banyali bali bakora kuruji minister bakali bara kwabuza na etubwate kyobe tokoroka enyakwana. That's a story for another day. Amangana abera bwango nambeye umuli ikichino acheba goteba iga ekere mwarangeli wa rero tali ekiore limotabwati seino tware gocho uyo urangeli meeting na bwate meaning amagoso torakore buna banyali bali no muntu rabusia magoso na nyarebe ngakia tatu karero
etogo chakabake oyo gwete mbururu nera turangiri tuchio tukonya kwa ndeme kutano kune iyo tukwane sauti yemo amakosa ina mabe tiga undeta tera nga ngikiagera ababacha rero ngakiatukya nera turangiri egere tobe nyari baria yemo namba 2 igonta kataka tera nga urochora genda hu nkomochi onyore musubati utaiyo abuno muchikwa genda musubati utaiyo nyoko taiyo nyogokoro taiyo inyeruka yangu taiyo lakini kugo so umuchi naburu chango so kabali nabubaru bakumira kujisiku ayetumanyeti bacha kucha maega bakote binga ntwatarake mbono tukali koirana nali utali tumuga kumuchi Cái này gái cái này qua này ona tima tiko sem montegerere inare batebanga oge ndumuchiu onyo linya ruka ya uteyo nyoka tayo ngokoro tayo moka utayo ngamba soka bacha chinsa kera bachoro lakini no ale ngambia mu byankuragera mu lakini mwana yumo gaga kunya kwarama kwa akiba nongokora tiga tumanyega umusacha ako gendulia abantu banka egera abantu baragira family yao. If you are reduced to a beggar, yoko uri ruchingu umusacha gokulia abantu baragiri buna tuacha rero tusoke tulikiria abantu banyari bari tubwatane turagiria abantu baitu mangale nakorera mali yento yakabere kyo mali muntu tabasa ko tutebya about identity ncheguna ndiga at my age kwata bakungu babere kagenda buguche mukungu kurugondi munguba akaderete chombe muisumubi mukungu wa nomako muri akali kagenda bugaga bumubea mukungu wa manene mugucha ibu akaderete chombe kwata bakungu babere ekerengu eta chimbibi kotebi muisione ambunya muyi na uranyome ama gosane nara ngumuntu twatanga njiro munyari bari muyo no musisa ngambubi no igonga tebi umwana ne post bulinga busisa aho kunyuma ya tunyoma botundu makoso naro igo our identity is very key muntu abasa ko stwanga umunyari bari igondo munyari bari lakini ngabo mutundu ande ngabo mutundu yigose ukibire mu amakombi ngaba mu amasaranga ngaba mu amagutu abatoko genda igo ona mangana ikisokora itumba batore tiga to be very proud ngaba baba na ubatoreterera kubasoka gaira rindi twatukire nyari bari nsito ndundu chiko baba getutu intu n'abanyari bari yasaba seni ntumerane wakara go chinko bitakwani kiri amagwete igombugate amangana abere ambassador obero maremereri sana mwako yako enda kwana ambassador kwana menye kuriwa walio mali yetu kole ambassador karibu sana nakimbia manase kabagana ipe nchego ndi ambassador Peter Mweya tobwate kiombe kende kyabeirege okole kasingia sana aso ogotatwara omwemp iga nyari bachache gutwache tamo Nairobi abumogote ba professionals ba Nairobi abantu balimu abanene baito iga korukambanane. Thank you. Igo bano tukachamo tuabere tukokona lobbying ye positions yao ona county Karoge macha serikali kati ya Musikamonda na Governor Arati tutwa interveneti tukatebia Governor Arati Karoge kenegito osoko goka mwago tokorwana igo nera gakora maskani sana agatwali bagali okoreta mugaka mondori mochokorone asitore lakini munda akanga onyancha angake ngechietigete lakini rende bantu ito nemetone kongo akabana bete akanga tukamata birioli gogo togo kwa
omuntu oito mukambanana achikobe deputy akaba akantirana nere rende kio obiba berete deputy akomenda na yo nationally tukaganie birogaro spine struggle agakora ntubwati muntu gotuligereria as a national level lakini rende ntubwati through our own networking tuaja tukanyora vice chancellor umongina Ruspera Maranga nero vice chancellor ya multimedia in tueto kolete initiative kwende bantabana Nairobi mu bataya we are doing some work Friday ya etete na twale tumasangarukana kati ko ne governor iga yetu gama tabia ke obeba ruete oba chairman wa Public Service Commission ntoka ganetine yetu aina rongo mutingo pau aganjirana ngama tabia ne ko ubiya bale kababa ito ba chandikire nabara munkoli gibale inuma mo ke bwatera buka anjira ke bwatera abo injende timba tia mange. I thank you very much. Bye initiative tio mosangirikano yo mwangere gasi be kogera we kama nyo na nkoti koteria wa minto anto bete ko taga na kitoko kara obo ko kikeria ko mwagi keria omuntu yo emergent from Yemen itego na de ko taka mongo kikeria paka na magasita mena okikeria nyali ba wanyali ba kika mangana aje nende to ko gaende biro rubio onyangore wese mo nyali ba yo mo somo gusi wanse ko kwalaki abangena banse ko idiya nkia ko idiya tere biro bya maseso minto kiro nkibale ko idiya tere mota ko gikeria ekibonga tebya basida ndiya mono asaba ka bali bangana tere ko salika abantu ba Nairobi ba supi omugusori Nairobi na ara mo na intuga iga tubone nego igamba sita gachicha aire message ga twakire kuno munyali bali ku masaba bakachache toko begente kemo iwanta gete all former councillors bali maiga aho mheshimiwa Aburi na ora tenaka igabo momayenga na abara ibaito bana bonse tenana ngumo kwebiche former councillors bonse bali iga ichoje baba nteki na abara chemba tige na former MCS yes mheshimiwa Aburi nimetero mwengole 1 minute bali okwana once bila wate bayi abana barai bali okwana na teba bali okwana ya to wana ne diga to wana ne so taiga I trust aya Bejokiri mwejokiri namora asuma ni hera maro yes kama ni hera ni ibo ibo ya bana aba embachai muchai aya muy buete aye no iwete una complaint ya korwa iko mo bachaete mo ba edibaga abaleki abana bakansa na bacholetwe na inwe bakorwa bagambi once a leader always a leader yani wana chope ketene igabusa ndete nombora itata na gambire myake yote aibosiri kwa hiyo mwenyewe unawatea baga Patitima yetibo, keteni maito. Bana teba bomba ito nayo ngoteba. Ije introduction nale okaranga abana balai ba chole tu. Ebra mu abatika. So abantu amito. Manyemu atwa. Masali uteli ngabona. Biamana sana. Biamana. Otatira isaranza. Otatira
Ingine mo ikaranza. Ndio kubigo. Mea musire. MCS bali batu tena babiri. Arora tena MCO oliole nganga yale. Aya. Olio utaranza na hiyo. Kama ni kama bwana. Ilana. Inde imanyete. Oyo no mwa MCA. Orora. Obama Simba Ward. Igonere tigatomotambwe. Oyo nere former deputy mayor. Kisi baba na muntu kumwanyenye. Ira. Statement yo kate bakubeka. Aya, esa Marieta nangu ku Patrick Siro. Una moroche serikali nyuma ya yali balira. Intuna yali bali tuachore kubamo. Olio kubeka madangasa bekibo. Ekende yali bali tabasa kuchesa. Ni gasi kurewa yali bali we na kurewa na Kenya China ya mwaya. Omwelio usire. Maita yetu veterana ya Amerika ukange mbuki kibankalia. Kale ugotebi kwa bumwango lakini umoro tutira baka bunabo. Biamona. Oyo no ndamu bigogo. Nero anse keroka uno mochia manyo keroka. Por 1979 ngabwate ro uno mochia manyo keroka kabemea ya keroka kabo mo MCA kabe vice chairman yao ono nadi gutike chairman ya nerede. Iya mana Skabudi zako nyorali bageni na bateria obomombu arengo mware tabono litangania tu abwate chikanso isa tuchoka usiengima tu abwate usika undikanso kisi municipality akeroka abandikanso the great kisi ya bwate de Nyamira na kisi bono obomo mware tira baraka no buya ijanande tobe abegenwa banta baya ito sadi naende omo weito ngakene ons biamono. Asante sana biamono abanaba kabutanga yago tikatwa kori ita moisa ranse by direction ita moisa ranse by direction you want to moisa ranse by direction because so kira boniga enyongo ngasiri watikera mumadigo pingwaje yatikere ko kwana abayaka bongo kwana tafadhali balimo kwana ni na asari moisa ranse egere to koro mokutana to mawo chakora to kwana ni kero monto ai saransa kire biamono ege to tikatire gente kenene logo chora bara ibacho kwa ndi chombeke buruma tegaro and that the most important autora chake ngento woni na de coherence so gente que to very keen move macho kire nyombe ko to monto tumako bate to ko ngendo. Number 2 umano rumata ngwe sari macho na roy o chagete gente ke ka to achiko yora ngana no mano o chake gente kia to kama tito ko konye era gancha to kuma ni wakakwana ne ro chagete akana kama na ayi ko chagete no manyite yamma abagambi bamintu mwenzi pi abantu bamintu banyali bali youth bali balengene sari macho chibocha etika speza ndio yabachago abasaya bali balengene bali bakomba kurumega abasaya chigocha ucharo obu chigocha byamano chigocha ucharo chigocha bwangu abagambi mwenzi pi molega iga mwenzi pi maitene viongozi na abarai ao bakwani byamwe magarobe yakono njasa Marieta nguru kwinsa limache Marieta no litino nguru kupani nyamwe yagori sitigero tamba igondo mocho kuro barongo bundeli abantu bamita bamasaba na igumalega iga ma omito warwete masaba ruguru abasaya abayiga twachete kuri gemeremo cyo bisyo serikali ora imocho olete tukanya gotebe gutuche chigukuru ensi ya itoto ensi ngao asinchiyo ngai gaseitu tukaranto ko chenji ukuru jinse cheito twakinire kuru nyali balya
o tugwete konyora emirimo Kenya yaitu gai tugarana ntu gwancha igo tato soke ya group pop o ya group char na abanyari bali masaba ruguru bakanga kali kisimba kandi Ensalimache ketugwa chakire egende kiyasa njira ndako batia abanyari bali ba mintu nchumura no makende lakini nimeta saba kanima nyeteke mo kya kabiri ekemo ile usibibe ndo bwati gesingororo tutabwati chimbaba ekegera ndo kugikira igonta lete uloto kunya bwati gesingororo chimotu tutabwati chimbaba yana chete nganyoro mongina lecho abeiro mugaka na ndo abeiro mongina ngamodia ema mo mintu igere igana yetingo yara kurangiri banyali bali numutako yangeria abarayi bari moko bori chikura murangeria abarayi kurusansa bakayikorongorogoro muikaransense motebe nati mogo tukenya libali aitekoro kutuga ni village omondo korwali jinsiesiko ero gutogambira wonu ero kire kingipini nenjo ntoro tugonyara wikera president ekegana tugonyara gukwa ni geswahili neruge yeke kusito gukwa omongera lechaga ntegere igona nyorwa enjana ndi kanisa muchango kitulengo akini na iki irango kirisana abanyali bali gochaga iyi iyo tunataka bate mu bwana mu gwano nabwate chibese gusonde nabwate chibese yo bago tebana gesinsi tuwo mikerwana na ngera tugatore bisinsi togo swachi anga ine omondaru ski anga tukutensi ngomwe betama nai wewe ndege useke gesinsi tuwani kerwana na ngera lakini rende tuoni nebwanje rende yonsi nakire koroko nebwene mekinyebere nakire koroko mwa bwa abantu bamita abanyali bali tena wana munyago nsaberani wana nabe kirungo ngentunde monsaberani kabisa nane mwaje munyali bali akumi ngakirokura nabakono ni yerete tukatore yatunyali bali enyi kere bindo biko bagu twanyona intro toko bagu era mabagaitago je yobosigari twanyora mwana munyali bali konyorare era mabagaitago je kuru account twanyora munyali bali konyorare kero bogwasi boko bwo minister twanyora munyali bali konyora tuli gusengaki tali bayigo tiga abate abanyali bali masaba bate bana tu abatukutire nje konyali bali 30% ngo 30% nyali bali biamono ngasite ngabasi ngo simu amanyanya biamono nakoro dira subuto biamono Ensalimache asingi chokubeka mangana maya ko represent nyali bali chache omochando yo Ensalimache atebire mu bwati nyali bali chache ntunyali bali masaba ntubwati ntubura ibali nyali bali masaba ntutuliete ntotoherere take igo bono gotwacha asokorigia obomo bwa nyali bali engima korugoro mpaka mate on behalf ya nyali bali abasai kindly brother biamono sana singi nchweli baga elkana boraya nguruko seitungia mukama I want to believe mheshimiwa Recho must have sat down yakarengera ringa saba kaka bakororeka baikaransite abamurana bali no mutegoro mbaga koreki akarangeria gere abagaka batoseteri mupira tumanye ngaito guchesa guchi. Number 2, I want to also inform the people seated here Mosacha naro kwanete nga fearful men control, intelligent men analyze, but wise men listen with the intent to understand. And allow me pick just one point. If you are going to lead us, learn to listen to us with the intention to understand what we are saying. What we are lacking, abarai toko lin bali bago to tegerera amanye ningi giakoreta asali abuto bwate bali bago to rega barra buna to lenja bato sera tuagena ntuli goika kobate bi kibakorete ikitotagete. Number 2, inda ketakote yabaga kabanya ali bali, why we are losing it? We are losing it because ntubwate bakungu baito na abana baito egento to ulire na bakungu baito na abana baito akare sero ya sukire abantu bagosera mono barabange nabasubati nabana talibo chigo ikase chikura chire naenda abakungu abana abana baye kuchibesa still bato engera kuchimoinali ekekogera abagaka ngoma chibali gutwara boundaries umugaka omaetonye kare ene miyo montonde na bara abeta agenda buoye pipa kekere kuliranite
lakini abasubati ende yagosera bwangu abana enjara yatumenyoki guchia sabarai twasera. So let's look for a way yogokonya abantu baitu. Number 3, a committee gochikora egentu buneke na yareta keire gokonga. The reason as to why bintu bune bigo fail omuntu ngo waro bachamanira aro bwegenteke lakini tamaiti ningia watinine maambia kana irigo tochorere bichanga ngai kokoro liguchi muntu oyo manyane tamaiti korosia mental picture of where we are heading to oro chinto ndand. So ekarato go choru muntu na ende twa choru muntu manyitenga after here what next omacheti kororare na 20p. And lastly, I want to believe that as torochingare, let's not have our meetings away from home. Egeri abana baitu banje chinso bononya chire chimbeigo egere bachinare na ende batware eganga yogo chichenji. Otherwise abana baitu bakonara komenya meji bakonara komenya isiko ya minto nabora anyora bakonya gotereria ria sinyomba chiakire chirangi mwabokere yeke busi uyamono nyasaye tigabasire mwakera ngichinko biye eyuti takwaneti bono twaikira angena sogokora professionals narra mate abatu wata barayi abanyari bali musisini oro professionals muraji mwa kwebicha na principals na amara abres na ore professional ye principal nagocha principals mura mwensi na professionals inchwa bakwana basi kwana kore bano inchwa cha principal tawi sarasa principals inchwa te kare crowd yo kwana mura kwana all principals were present please come bali mole ga yamona abana bo tete batokonye ase kiombe ko genda umotu usoro oni to koranje inchwa kwe biche ya moka ngari mota ke mota Nasiro okora teni omoto okora bono bo mwaerio oyo mitati koche okora mangana deputy governor omotumire wocha terboigo aya abanyari bali baminto barogoro na maate wairire naende nima etase tera enda yanzire kogosia na babantu barabe tibategerera nda itoka bo mwenye mnando mwenye ase size yungo batebya mangana atatoka indu n'abanyari bali formambia kiro morayiga iga otebire na itwazirete ena agenda se record of registered voters oise koligereria ase record ja IBC abanyari bali bagwa katikura botrogorona mate ebali tirwe myeyemo na merongene irivu emyeyemo na merongene bali bagwa katikura abantu bantu bakutobwati machogeti rogoro na mahate twamanya kogende mesa tuanza kubagwa talito kubagwa twagende mesa tuanza kubagwa talito kubagwa egendo kendi kya kabere omuntu ojagosuma obosie embura yatu kagenda kwa muisa igatigarare no kwa gati bintu gitebya kya maruba yobulemu mabyo tekyo amaruba yobulemu okubura obulemu musoku kyo ngitokoerwa obuchafu abantu bakwani igoro yogosera umuntu okugosera teko bagarumo saro yako nyora nyasaye buli abagabira bagotebiga goikebenga naende kumogotabaga edagire yagoserwa eligire government okay eyige umuntu olyo mumaita babagotomore mebuko abagotomora abainga batomore mebuko oliyo kumugere gochega lime oromo ngeke beti akaba ikazi romo ngata kitakwaka nefe atabwati omanya kumwaka nira naendo mongro yo kozana ya tato ne muyamono ojoru sese warusi
Ready there ibira. Igota tuwe kurugute. Ingwa abanyaribani. Yani kana tole nemeza n'echukure emye yabona 40. Mama yujikoli twane ushindikira kugiyakane. What is this? Na inde nonya as national level. Intwe muna enda yomugusi. Enda yomugusi gokoranda. I say population wise. Ndagara population wise etole namba 7. Asumo dajiri etole namba 7. Enyake menge twatyo karaire kero karikegoro marakarenga kabere. Asante sana. Asante. Asante president. Koranja. Biyamono koranja. Kwa igere kariya kamera karicho bali kijana kwa kuna gym secretary. Kwa igere kenge karana kitita kituna kwatora. Ingirende tutako edremesa na tutoba kekeje. Aya, asante sana. Asante sana. Principals. Asante principals. Koranja. Abana bari mu manye tena baokora. Koranja Samarieta Douglas Morot. Indo mwalimu manene w'esukulu bajo. Asilinganeli n'otoramu. Biyamono sana. Nabatebye sama lobwate. Biyamono naichengo kwetu wa December. The principal ya Red of Victoria Biosora ingere kila tianya ni wachache. We are together in this discussion and we shall hold it and own it fully. Thank you so much. Biyamono nabatebye bwango yobatole. Malita nyaga ka unyango le kuru mani kama wale principal Teresa Koero alibukulia. Karibu huko alibonaro karibu. Biyamono sana principal, asante sana. Abokwa ni Biyamono. Yeta sabani amatunyangeza. Urgeteri anomete chacha itaya principal. Biyamono asante sana. Biyamono yonti chinya ngau korwa nyali masaba gesaba kwa sub location. Mwanu kwa Nyangate na tata Nyangau Bironga. Ila kwa one statement. Ngaba na ikelo kwa mtade mengo atatanga. The patrol cry in Nigeria is not about soils, not about climate, but it's about a lost generation. Because we are getting lost. Now the time we reach the harder of the chara. When you are then Musubongo, when you are Mutomungai. Then I can get just never one. Bamiro am into Barana, what I have a Kisero Baram, what I want to get in Bara. You almost no more than I do. Biyamono, asante sana. Ono manyete, aswa ikire, there is no Kamatavia. We got to call it the Garecho, Mabe. Ono Kunga Nega. Our chief was Maratina, because you come to our chief. Our chief in Chuega. Our chief in Chuega, the Nagano Kovic, Major and George. Whatever. Abachibu njua. Abachibu njua ingaba wena mtani njua. Kama kumi itakoraje. Abanabu baba kambira. Bas. Tanaro wota. Namta tanagota. Sikawota. Abachibu njua kama abachire. Abachibu abaiga. Biyamono. Parusie bicha. Nima tenga marosire tigala rusile bicha. Biyamono. Asante. Oda. Biyamono. Asante sana. Bakora mawaka tumetene mwate vile. Abana bachi baito mbora. Mwabaro lile. Naana abana into. Naana asobo mobo. Na obale. Mokinga mawaka na abana into asobo mobo kwesi. Naana bakorega. Asante sana mwanapseni. Asante sana. Haya. Next one. Tuwane. Nalidura agende biya. Hello? Oyo minto atika. Ataraji ko. Aya, asante sana. Omaite dicho kamire oyo minto atika. Nero ko omo mari ko kwana. To endo bachori. Abanya biashara onda baranga kirine ka kibada mtu amerende. Oh, politician mwacha ngamtanya ba mkwane. Stand up. Oh, politician bacha batanya ali bakate nango. Nayo amora ali korango iga. Asante sana. Biyamono munna basenge. Oyo minto biyamono kwate nango akwana. Biyamono sana.
aba bachire gaiga n'abana siasa bakwanirite yo kaiga biya mana soko ngai asante sana biya mano sana biya mano mchege nteka mugioko akiagera abanyali bali nojege ntonkera tukale gosira oni igembe gweta yo muga murabu oli mogoteba nembeo kulingana na mimi igento ini 20 years gego chigotozi nyantu n'abanyali bali aboli yango chabale ko irabale kerege nto kianyali bali chache ekiba katubange na kitogo chiko counter abantu baiziko biyamono sana biyamono Charles Ngara urwa birongo biyamono asante sana chasi rita koranja tabatari paka kabarosi abanyali bali bamintona abakwani mwesi asimwa betambye more asa ilieta konkoro kwa Frediki Waro yo nyabaro kwa masongo igonda kwani ngane ya moyo kaso bwangu obugambini obokora abana abagaka nekara abagaka bakoro generational change amanyagocha biyamono sana ndi kabone kya chakiriga twaso tusinga tiemo ne chinguru to ya nanda ko kasi abasaye ndaba sabana barbo baigere kuru story bagenda uchibusi asante sana koranje abanyali baba biyamale ntengote ngokwana ngo Nelson Nyakundi Onchiri koru Botondo Nyangeni twatebire emetande menge sana tubare nyali baba lakini twatemire gokwana ebike sana mono ase togochigochi egente kama karokinga abatebi nande nkaranse mistake togochigokora gochi katora asike tuna wana iga bara twagi keirio gochafu le nyali bali mono nyali bali tati aba satan ko imo kabare bonsi pi karo imo kero bonsi pi nai tu bali to ko ba support kwa mana ko ta banga ki ai bosire mo kajo ta beto tabuat ni ba to gara to ta ki ya bosire tabata Nenda kujua nchira ya damote. Totakora tibo. Intutueka totasa ya met. Lewata kagengo. Totawata ya meti ngara kagengo kara tikasini. Tora Rusia mondo kuruma. Yato wa kansi. Yamono yato anjana. Tosera manie ne karwa kani gwe. Ndakata banga no wata tibasa. Tibasa mpula. Asante Onchiri biyamono bono oyo to mheshimiwa kwa nango kwa niaba yako na niaba ya dichi abanyali bali mwensi na wakwani wererabia biyamole mwensi jena tenera muno munyali bali na nengungana nainwe asamangana mwakwanira kendo nkeri kiya wetania obomo is strength lakini tigamba tebi abantu batoretire michandeye abantu baretire michandeye mwikaransire ta talibandi nintwe abantu bali motwa aba banenaba na inche nintu twarure libagelyo emechando yabeire ekiagera nyore ndiri twagekore teke mapema ekibono twachire korora unange mechande tukwana iguru y'omuntu yugusalia matanga unanga nduru kwana unanga taiyo igoni ntutore tubwata magoso amagoso rae tukatwanjira nanga nintu amagoso twenda tuikaransa ngora tubura ningaki ingi kubura lichikura na rejo kakuburi kuruseito baka sobo rejo teriwe ne kilomita kurusobo buone bakomonda is not even 500 meters kurubuone kurubumugaka gojisobo rejo is not even 1.5 kilometers kurusobo kenani gochia abantu mbarana ne batu bachirunguri moyiwo mutanya korra bagocha kuburi chikura na baro bagocha akuburi korwa no yo next na next. That is where emechanderi
twamanya kubaga chikureji chonsi pi omonto oli omanya gocha oetagati oire gento keri gosebo igo bone mechando nintwe. We must sort out this thing first. Kurwa setole kwanza. We must sit na Rachel. We must sit na Mugaka. We must sit down na omweshimwa Kenani. Omo muroyo gotabegere chibesa. Tabwati chibesa Kenani yabwate. Lakini esenge Kenani yaro mongiti, esenge njo muindi akorwa, basi. Twatia. Esenge njo recharo mongiti, omuindi oita. Esenge njo Mugaka aro mongiti, wait, esenge njo rechendo mongiti. Kwa mundo lilibaga. So tata we karansanse, tata yabaninga ki bono. The time is gotigo bungiti. Tujaka okara bidia okara because I'm sure emechele li mundo lyakorwa. Kenani will give 10 times. Emechele li na masiali Christmas mundo lyakorwa. Omweshimiwa Rachel ataka we karansa banda wa Christmas she can do it. Inchena tebanga magoso ni gatole, igase tole. Let us sort out the mess into twekabanyene twikaranza twirangiria abantu abamindonga ki bora twiwananire kurunyari bari chache omuntu twensi pito go support Rachel omuntu to go support Kenani goso omuntu to go support Mugaka goso omuntu to go support Nyarebe. But if you are going into this business twikaranza ta na twensi pichi gotangaza na no authority to rovere tabando 20 omuindi uri na go ikaete nije nabate ndosa ko ngaina ndora ikaransa chi meeting mune chi nyinga to banya kubora when we know a solution ya siri tigansa bere omo deputy governor ibaga omo deputy governor okorokwanga Elijah Obebo igara so mukutano Elijah Obebo no munyeri ba Elijah Obebo wono iga nere the senior most civil servant bono ase serikali ye county. Nere tutakeire gusira egere nere gusina bagaini for us. Tutamo ikaranse tiga, tutaikaranse the way we have sat. Tomo sire, he will bargain as an individual. Tago bargain muno munyeri bari. Igo to como sira abagaini muna o munyeri bari. Ekarago sabe kirugo muna ambassador teba. Igago bagain mune kerugo kyo munyari bari not muna achikubule nyarebe kerugo igago tebanga nato mungu araba kaka bari we karansa abanyari bari igo bantu metego chasole gavana na ande muno go nkani na ande lichibu na lieli nkoirania saba nyari bari bari so he's going to bargain for us as omunyari bari on behalf of abanyari bari. That is what we want. Going forward to national, to kore egenteke kuruga, egenteke it may look small, but I'm telling you, egentokera mo buganga mo kogeti abantu abange munamura, abantu bara babaligireti kabireye, bono iga, emoko sete bona babasi, abagetutu bona boboete, kigena abanyari bari bawo, abagetutu ameni abanchari boboete, abamachoga boboete. Because this has not been done. Severally also the kind of occasions on events bukubekan ham. Bago fight muno into anyago gekora. Tosago chola the correct right leadership kuruga going forward munyari bani goreniera masikani alia makoronko iranari. Amangana to kwa bona yoje account bona ye egotaka romo nyari bari esenge bona to currency. I'm telling you, it will not take a week, it will not take a month to taraja ka gotaka muno nyari bari because konyora ntobwati leadership konyora ne vacuum tobwati. Now we have leadership. I want to appreciate Rachel abanta barana banki Vare go taka go sponsor genteke. Igo vare go sponsor fully. Na handa chibesa chinyinge. Kware go toboria, kiro mondaru chiri bibere, mondaru elibu, mondaru 500, mondaru. Bono you left us out. Emwado tigete isiko, e message yo katwanya oranga ki, ngatendi meeting.
bono tigante bega tigege ke muna dogo kora today tiga ke manyekana ngaki nkebwate chinga kitukumerana every time. If it's December every year, if it's twice a year, tuomerana muna abanyaribari to send a message quarterly biyamono. So na wanataka kukolera gabu abanyaribari biyamono asokoroke masikani amanene. I appreciate you biyamono na barusiria kobi. Thank you so much. Biyamono sana. Nakimoga tebya oyo muntu dikina to 100,000 korango iga. Watebinga biyamono twali sibu na unyenyekevu tuamakere biyamono. Now we are about to finish. We are talking about coming yo chora bara. Tell you. Now kora ngino mintu mheshimiwa Rejo tena karibu anga yangu kora mangano maeneo. Kwa baga ideale na kitoka cholega inteke na nichiko gendo chimotu. Number 2. Mheshimiwa Atika. Ege inteke toke chakita wantabake. Pati tuwabe kete proposal. Mwako yondoriko kora tutara omera abanyaribari bosi abandangi 10,000. Tonyora nyanturako tare kumerista. Ndoriko kora mwako oyo. Kochibesa chirichini mubwate bono. Chirete chikore mirimo. Tare 16 tutoke nyanturako PSP. Bakabangina na bagaka. Bategwa mangana yo. Eje teko. Biyamono sana master of ceremony. Na intentake kubeka weight asigenteke gana kibekera weight iga otwate betega tonya kwenda small meeting sitokorosa ekero kwate kerundo gana ne kerundo tabo kerundo muna mulega iga mura bagaka boka bangina ntoyo lende bali basanga mitoro na basaimbayo na basanga mibaro tukate babono the next thing we do muna mulega mwensi pi Muimu kimuli diege ndeki kiagere kentoke ko led by a few people. We were few tukacha bange sponsor tukaikabaka gaiga. So from here muimu kile ndeki bono mukile to the next level atokwenda within this year. Proposed date later 16th but you can change it. Elinde toke ndeke ti bono asemukura ngo bomo buomo nyalibali. Abantu bonse bagocha basaye. Abantu bonse bagocha abangina bonse bagocha ekauli mwete amonga nikere supposed kokorwa tukamanya kote abaiga for that case to chora barai upose tora bana siasa tukata interests kile hao tukate babono what we do tora propose tora chora abantu bakurunga patrons abatali bana siasa batenere enyomba ekero baterene chinyomba. From there patrons yabono bachiko bakonya uchiko chora na bono leaders bakere nyomba elindekero kulanga lyumenya libali leaders boko baranga byose wakolo umenya libali bayire message osema natali bayo that is what we agreed because tukomenya kotebania alitwala ngoro any suggestion yalenge you will say yes or no mulega iga abantu balenge gaiga babo tondo bakamanya abale ngo babo tondo bakatebanga patron batete ko chora gakoro ko mheshimiwa Kangwana kuso mheshimiwa Moindi motebe or no mamoko enda side motebe who you want kusenere kustaliere usijwa another person because tu akona ndio abuna batondo bako bako anasema balete patron leader si moko chora na mweka say no. Osema no mbuye to there. Ba jo tenga mata kwa jo to babiri na ba ji to chora banto. Yale bata ko to tale ngo na machora nenka. And then from there kambanane bakatebanga abako ba patron ambassador Nyamweya na Professor Micheka yute yogaiga. Professor Micheka winning and participating in every meeting you are Igago tebana atome muraya yitakuwa goikarero igago itahanga rigoro igo tali kunyara lakini ken igare ama na intwase onse atoko igo is free to go cho asante igo na ara mwana intwe
Just what we do is this, when I reach out there, it's okay. When I tell you, I have a proposal, I'm not going to say, I'm more recommending, or some other motomao. In their freedom, I'm more at the way. Toka ina lunch yali na mmoja na mmoja proposal yoko kwa nyamo change if you at all you have anything to change wakati wanakuwa abu babere bati ni kama nane lakini every house which would wale leaders mtu alisema imwada na central organ kwa sababu ndalivyo hiyo kama nyakoteba kansero ga tinga yuli kansero ga tinga yali tena njote nego chakega chinyo manchire chine nyali bali masaba Sikorokwa, Abanyagatanyi, Abagusero, Abameroga, Abageka. Usama nubuli mwana kwa. Chinyombe chinchukua tabanyene. Nara wako ripoti ganga tuwa wasa igleini. Tena nango wali wako rusinyombe. Abandarachi wansi barona abandi bati nyombe chinyingi tena nango. Tena nango wali mwacha agaiga. Nabu wali baroro. Bade binga chuma kwa bicha barole kane kamera aga tuoche kamera marole kana kamera yo kama kwa ndo sasa wakati ukora bwana lingane limo lio on pia ya mwana madam Rachel tuna arure gukwana akarore nyari bari chache chinyombe chiko batwaro kuchoka lakini gokwana nyari bari masawa chinyombe chire ku 21 bwana amisione ngata bwana nyari bari masawa karoro chinyombe chiko batwaro 21 akarore chache chinyombe chire twaro igo chinyombe 21 masawa ya 21 no I can name the our former council I can name all of them you want to know the wrong jamon na itwe jamon aso to inora na nda kan mo ko tore ko mtiega kere nyumba abako bali presented na bono yo no meroga yo no moeka na to kwan moeka to mire temo ko yo kamanani yo no moeka ko pati de no menagatan mo zero te yo gaiga Igo no mondrate de yoga ujamono. Asante pia mono. Igo nesi nyombe chu. Eno mo kwa na mo to representative. There's the many smaller houses. Chile ro roda chimo chibeke amo. Usema no mbo bene chinate. Abantu bana liba masaba ma understand what I'm talking about. Igo na kole rabu. Mtaje to teba umumro na radio ya masagero kwa no. Chuo tangu. Chuo to supporting aki muna inua mantabake. Are you supporting us on this? Around from there, ntugate ingoti nyombe chu lakini nende kere nyomba amoko ana mo chorane omuntu murabe whether or present or in absentia lakini ndio wanasiasa wali wako litukuro mna intwe ikiata to be an advantage to some people biamono sana. Asante sana mheshimiwa tutaitiko salichinsa kyagara bagaka barosire Njebuna sagero kongi ngorere tinatemire kurwaniriro munyari bari lakini bantu bari korora bana bateba sagero igwa nije nakanete bimochere nebisukari ngatebe bine bitobusa one ku function yekale nyantirogo buna ite sagero enye supported kuri nande mwango kya banyari bari baminto ogo choko kwaina amo na into abasae no toko chikobwati abagakaba tokonye elindo munyali bali aigani elienda livi ali omunyali bali twetaire mpaka kogenda mu basali gere kogenda mu getutu no bono sagero moisa ina banyali bali bono twasoire go isana uno munyali bali let us continue mama yoteba enyo mekro kunga bobuche baada wa professor Ngeli igono mo if you have another person you will say igonto igwa basi tokorega una moisa ranzega kwa tokoragera igonto tokorega tokere kama hiyo na hata mkunge nyumbani ile ngoro kuposikisa they also to go aside and choose their own person purpose tuare ngoto mheshimiwa Chieka
Ono nda tokolega. With fairness. Wanja more. Kire nyomba mogende moto muntu yomo. Siyomba kijya so mugaya. China karange recho. Karanga ngo mwishimo recho ngiri siyo kote. Because omuntu yomo kire nyomba. Tuwone nego. Patron. Not Totara Ruwaiga, Omonte Mogoto Italia, and the present Sacha. Kere nyomba. In general, onye bonya moyo, omonto yo mobie. Onye bonya koni, omonto yo mobie. Tegaramba boli. Komiti moko abantu bange muraye tumukore. Oikabaje bange ni baraje Patron choka, atuwa kubanga, atuwa chore kuri nyumba yabo. E Patron yoka, no. E Patron yoka kire nyumba, itakora. Allo? Koi wanega. Katomba mwelekeo, mtutaka sipanda kusabu mtalaba tumogocho. Daga tamonda gerere. Watagerera mole boli. Bali bakwenda kuchingalia, itenda hata kwa mwelekeo na mkwenda kusabu. Mungi wete. Bali moina alia mtaga tamonda gerere. Daga tokoreiga. Imparte serving points ibere chendagira. Yeah? Daga moiwe. Abageni una tuaba chige to go chage kan to maite your numbers. Mungi wete. Ono tagete wasere ke bandeke. Ike kama kerwocha. Baka agaiga. Kama ko genda esa igiya muinoga. Mungi wete. And only on those people that are invited. Because you are serving per plate. But what kind of per plate? Alafu saidi kuna morega. Ne na babare moina. Nigo bako gende saidi ya moina. Na ndio bange laini kwa utaratibu. Saidi omoko na moino.